Gangmei kakhou ruina aniu lu tinggaymei tei ningtow cham dat puni. Mei tei kadam khat the, kumna khat ta kei datmei ganv khou conferment of emeritus title twmei tuang ganv tei sei hei, maansei kanei khanglouna bam e, aniu ruina tiilou nimei tuang title khatni citation tei maansei kanei e, reyliangmei khou Doctor Reverend KG Neihlalung, Vice President of RLS. Khatni kaneimei khou Reverend Gaikhualung Gangmei, former Chairman, Orthography and Resource Committee, RLS. Kanei khang hei honorary conferment of emeritus title tei tiilou puni. Kummei tiki kanei tuang taanv tinmei nai pi theilayna asei hei hei tuang program khou kanei guang tang lak khe twna, sa guangmei theilayna Apou Ravguangning Gangmei kamei ruina mei tuang kaganv tei duinana laalou khang kumna zaenghuay pi tuang the. Mei tei luai ta kani thei aniu speech from Sri Ramkung Pamei, President, RNCM. Kakhou ruina aniu speech ningtow cham dat puni. Mei tei luai ta kani thei lu gaymei lu Miss Kalimpi Riammei kakhou ruina aniu lu gaymei lu khat ningtow cham dat puni. Mei tei luai kani thei aniu tuang chief guest tuang kaganv kamei ruina katuang speech tei tii khang kaganv nai dat puni. Mei tei luai kani thei lu kinggaymei khat naina bam ta re, kachang thai Guanmei Ruangmei filmmaker kakhou rui lu khat ningtow cham dat puni. Kumlana presidential address tei Apou Amu Kamei kakhou ruina laatow lana sei tuang program hei vote of thanks Kaduan Gaypanmei, Secretary, RLS, kamei ruina vote of thanks hei tiilou dat puni. Kumlana aniu luai pat makmei hu khou Ruangmei tuang anthem tei mei guayna ding lana chakhwang swmei swna aniu king track tei patlouna chakhwang swmei tei swna lianmei swna ding chamlou dat puni. Kumna luai kani thei aniu tuang khamliangmei tuang benediction tei Reverend FR Tinglung, Assistant Parish Priest, Khoupum Parish and Chaplain Retreat Centre, Namkauluang, Khoupum Valley, kamei ruina khamhmei tei laalouna asei tuang program hei kumna luai khang sw kai puni. Teaching of Ruang Hian twna sa bammei tuang tingmik khou guangna bam gaymei, apou swmei, apui apu swmei, arup arian swmei, kaguayna ta neihlamei khatni thuanckumei tei ndauhmei tuang e. Ai sei neihla bammei kumna meic guayna khou bam gaymei guay ni neihla bam khwan e twmei ta ai lwm gay e. Sei tuang kummei tuang tingmik aniu tuang Ruangmei tuang zati khang Ruangmei tuang khou aniu Ruang Hiak twna, aniu tuang native script launch swmei tuang tingmik hei kakhatloumei ganv khou mpeyna neihla e. Kummei tuang tingmik gaymei laatow bammei, Ravguangc ruina kaganv gaymei tiilou bammei, khatni aniu tuang organizing committee ruina kaganv gaymei kummei laenglouna bammei khang ta, thuanckumei khatni neihlamei tei kumna ndauhmei tuang e. Asei tuang program duan khou hei aniu tuang dignitaries guay zanc hei ai kumna reyliangmei khou swna pa palou ni e. Aniu tuang program hei chief guest swna guanglouna bammei, kazanc sa guang mana sa pwkhou, Apou Sri Dinganglung Dipu Gangmei, Honourable Chairman, Hill Areas Committee, Legislative Assembly, Manipur, kamei ruina aniu tuang chief guest hei swlou puni. Kamung Kaipou ruina, Kamung Kaipou and President, Sri Amu Kamei, President, Rongmei Naga People Organisation. Kamung Kaipou khat ruina Sri Ramkung Pamei, President, Rongmei Naga Council, Manipur. Kumna Kamung Kaipou akhat ruina Sri Raguangning Gangmei, President, Rongmei Literature Society. Kumna Kamung Kaipou akhat nai de re, hei ki ruina Reverend KG Zauzialung, Chairman, Interim Body for Ruanghiak Development and Promotion, IBRDP. Mei nunc guay ruina sei tuang tingmik tuang program hei, sei tuang tingmik tuang program tuang dignitaries guay the. Kumna ai reyliangmei khou aniu tuang chief guest mathang mathang ganv khat ganv khat swna ai stage khou kaw kulou ni e. Kummei tei meic guayna baanv khindaina hiulou khou reyliangmei khou aniu tuang chief guest Apou Dipu Gangmei kamei ruina stage khou ku khang zaenghuay e. Kaneimei khou Kamung Kaipou and President Sri Amu Kamei, President, Rongmei Naga People Organisation. Kaneimei khou Apou Thuancku Pamei, former President RNPO, kamei ruina stage hei guang, seat hei guang laalou khang zaenghuay e. Kathumhmei khou Sri Ramkung Pamei, President, Rongmei Naga Council, Manipur. Kamei rui ni stage khou kuna seat hei laalou khang zaenghuaymei tuang e. Guayna bam kha daina hulou khou. Padeihmei khou Kamung Kaipou Sri Apou Raguangning Gangmei, President, Rongmei Literature Society, kamei rui ni stage khou kulou khang zaenghuay e. Khamliangmei khou Reverend KG Zauzialung, Chairman, Interim Body for Ruanghiak Development and Promotion, apou rui ni stage khou kulou khang zaenghuaymei tuang e. Thuancku the, sei hei aniu tuang dignitaries guay ruina katuang katuang taanv chinmei azuh nai sini sei tuang program hei tithuilou khang twna guanglouna bammei khang ta thuanckumei tei ndauh dat guaymei tuang e. Kumna sei hei volunteers na ni nai thuay rap mak khe, kumna ai ding bammei ruina muffler hei kumna present swlou rap ni the. Thank you the, kumna presentation ganv ni laalou kan the. Tau tu ni tuang program hei lan bammei khang swna invocation, lan bammei tuang ravsuai tei kazanc kau khou mana kau pu khou Reverend Doctor Jonathan Gangmei, President RBCC, kamei ruina lan bammei ravsuai ta laalou kan the. Bata khat ni un ke lo tera ko ti ko lo. Ipuk kandih katana ta damcloumei Ravguangc, damcloumei baansiam kaguayna ta kakaipouc swna hangzaulouna, ramlam kaguayna khou kamei na control swna bammei kaipouc. Charynmei nang tuang ngam ta aniu chakhwang chakhwang sw e. Nang tuang baansiam hei zingmei pang khou tei maansei nana ta hei ti kam thukna khatnina, damcsuina khatnina, ziancha nang lunglat thei nuh khang damclou bammei baansiam tei nang tuang kadatloumei khang ta thuanc ti tuang e. Asei maansei nana ruina meic mbaanv ram khou nang lung nang lat thay khang lwnliak swna how nuh khang nang rui ningchitlou the. Kabah thay ngam khang khwan swna nimei ta nchamlou e, dinclou e. Buna aniu rui na muh sak mak nga, thay kadai, ncham kadai, piu kadai na lungc kadiu khang nang tuang latdanv pukmei sw tei, mbaanv maansei khang kahiak swna ni damc palouna, nang tuang riakdanv ruh tei aniu khang tiiloumei kaipouc Poubauhmei nang e. Commandment kaipouc, khatnina lungh riak nchamloumei kaipouc Poubauhmei nang e. Ruangmei jati hei maansei kasing rau bam khwan sini, panglouna bam khwan sini, mbaanv kandih khuay nang ruina jati khat swna nang ruina damclou ding the. Jati khat swmei tuang kalu kalat bai, khatnina katuang culture custom bai, taanv ruai bai, mbaanv khuay nang ruina nthiam kamei jati bam khwan sini damclou the. Damclou bammei jati ti hei nang ruina zauckaloumei khatni muhloumei tuang na maansei thu, aniu khatnina kahiak twmei hei lu lat bai twmei zaeng khatnina mei tuang hiak nina nai nuh khang, aniu rui kaganv tiksana aniu pupouc nunc ruina tarina khatnina machutna bammei ta sei thu, taanv swna taanc panu khang, kadaw samei kaikham laalou panu khang ta thuanc ku the. Seimei tuang hiak hei aniu thay nuh khang khatni how nuh khang twna karam guang kanmei aniu pupouc tarey kanmei nunc asuk ruina, kaniw tuang karamlou kanmei kaniw tuang kaman kummei labour tei sei thu, chak talina ringhpoucna ta thuanc ngam mak ge, ta thuanc ku e. Heikummei tuang leader gaymei azuh tiiloumei khang ta nina ringhpoucna ta thuanc ku tuang the. Maansei hei taw taw tuang present responsible phungna bammei, karam mataanv swna bammei kaguayna nina bai silou ta tu e. Aniu tuang ningting nang rui tiiloumei tei thuina taanc pat ruai pu ngam khatnina, nang tuang gay zay gaymei khatni ningting kum tan ntheiloumei tingkauh tuang wisdom tei kaniw tiilou ta bo twmei khang rui ning the. Sei hei ruang hiak hei lan bammei na rak na piu thau nuh khang, duanc pat nuh khang karam nimei tuang taanv duan kaguayna nang bai silou e. Khatnina mi tuang kamung kahak khuay guang mak ge kaguayna ruina, sei taanc pat nuhmei tuang taanv duan hei guang datmei tuang generation azuh ruina na muhsakmei tuang ngana mi tuang kathay hei thay chuina thay nuh khang, kage naimei tuang kaguay ta ban guay lena aniu lungchapmei le kazauhmei tuang taanv si thau, nang ruina suaihiamlou pu tho twna mi kaguayna hei ringhpouc nang ruina suaihiamlou pu diu khang, aniu ta paap rui thuk paloumei khatnina Ruangmei jati ti hei nangmei swna taw paloumei Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai e. Jisu zanc khou ruina. Amen. Ngai the, aniu tuang program hei mathang sa ta kai dat di khou. Tau tu program lan pa kalou, lan palou kan the kumna mathang khou ta kai dat khang aniu tuang launching of Ruang Hiak. Ruang Hiak tuang lan paloumei tuang lam tei, mei tuang taanv tei, aniu tuang chief guest ruina declare swlouna lan palou khang zang huay e. Sai July 6, 2022 khou, ai Dipu Gangmei ruina Ruang Hiak lan palou the. Okay, aniu tuang program hei kumna declaration ta swlou kan the, Ruang Hiak tuang hiak, Ruangmei tuang hiak declare swlou kan the. Aniu tuang program hei mathang ta kai dat mak kamei hu khou, mansei kanei zanc hei ai kumna sa palou ni e. Kadam thukna laaloumei, mi tuang Ruang Hiak launch swmei khang kadam thukna laaloumei, aniu tuang interim body for Ruang Hiak Development and Promotion, Chairman khatni Secretary, Chairman ruina Reverend KG Zauzianlung, khatni Secretary ruina Huayneyguang Ruangmei, kanei ti hei kumna chakhwang swloumei tuang muffler hei present swlou dat ni e, kumna aniu tuang chief guest baan khou ruina mei tuang muffler hei hand over swlou khang zang huaymei tuang e. Reyliangmei khou Chairman IBRDP, Reverend KG Zauzianlung kamei rui dingthaulou tari the, aniu tuang chief guest khou ruina. Padaina lulou kha. Thank you the. Kumna kaneimei khou Secretary Huayneyguang Ruangmei kamei rui ni guang laalou khang zang huay e. Kanei paan ruina, kanei paan ruina mei tuang Ruang Hiak tuang launch swloumei, kanei ruina karamloumei, kanei tuang ryanraloumei. Thank you mei kau e, thank you the. Mathang khou aniu tuang program hei ta kai dat khang welcome address hei CP Lungkubuan, Vice President Ruangmei Literature Society kamei ruina welcome address hei guang laalou khang zang huay e. Sei, tingthan gaymei tingmik, Duilong bu July bu zaeng 6, kum 2022, tingkum nei, Ravguangc zauzian paan rui Ruangmei zat rui khou ningtowna bam kan punimei, Ruangmei tuang swmei hiak, Ruang Hiak sinsw thau khang ndauh kanmei, launching of Ruang Hiak kaumei mung khou hei, guang tangclouna bammei guay ta, Interim Board for Ruang Hiak Development and Promotion, Ruangmei Naga Council Manipur, Ruangmei Naga People Organisation, khatni Ruangmei Literature Society, khatni abiak tangc rui swna chakhwang champou ndauh e khatni meic guayna ta salam ti e. Mi le kazauhna, katuang office taanv tin kanmei kaganv kungmei kai patna, mi tuang thukmei mung khou hei kinupi chief guest na guanglouna bammei pou Dingganglung Dipu Gangmei, Honourable Chairman, Hill Areas Committee, Legislative Assembly, Manipur, kata chaengthan riu e. Khatni mi tuang mung khou bampi bam lou rana bammei Thunkubui Kamei, former President RNPO, chakhwang champou swnuhmei kata than riu e. Kamung kaipouc nunc swna guang tangclouna bammei Rangkung Pamei, respected President, Ruangmei Naga Council Manipur, Ravguangc Gangmei, respected President, Ruangmei Literature Society, Reverend KG Zauzianlung, President, Interim Board for Ruang Hiak Development and Promotion, kaniw ta ni than riu e. Ruangmei literature taanv khou sanzayloumei nunc, Kaniw thu guang tang mak khe, kaniw ta ni kazanc panlou ni e, Reverend G. Gangmei, Reverend Doctor K. G. Neilalung, Kalanguang G. Kamei, Vice President, kaniw guay zanc ni pan rana chakhwang swmei ndauhlou ni e. Mbuna guang tanglouna bammei bureaucrats, civil servants nunc, church worker nunc, nam nam tuang khunpu khulak, peikumei pi kaga nunc, social worker nunc, literature society tuang tanthumhmei nunc, literature worker nunc, lairik hymei nunc, khatni lu film azu khou artist swna bammei chakhwang swmei nunc, aniu ta ni chaengthuan riu e. Ruangmei zat khatni Ruanglat ta nzianna bam tanglouna bammei mathiumei ta chaengthuan riu e. Pantow kazimei azu, pantow nzunlou bam kan zing e. Tiki meic kaguayna ta chaengthuan riu e. Guang tanglou bammei meic hei chumei paan rui asei tuang thukmei mung hei ti hei ti thuilou puni the, khatni diu gaymei nai the. Guang tanglouna bammei meic kathuic ta kaluai dana chaengthuan riu e. Thank you. Pa daina hiulou khou thuanc ku e. Pou Lungku Buan kakhou ruina aniu welcome address hei chulou kan the. Kumna atau thu aniu release of Ruanghiak twna kaganv hei naina bam e. Kala ruina declare swlou kan tuang e, lan palou kan tuang e ni Ruangmei tuang hiak hei atau ruina release swloumei tuang ganv tei laa da khou, mei hei aniu tuang chief guest ruina release swlou khang ai zaenghuaylou ni e. Meic guay pan pa daina hiulou khou aniu tuang Ruanghiak hei aniu tuang chief guest khou ruina kumna release swloumei tei tang kan the. Mei tuang book tei silana aniu photography hei kumna laalou khang zaenghuay e, kaniw ruina dingna bam khou. Mei hei aniu photo hei laa luailou kan ni thei guanglou bam gaymei guay na ruina dingthaulou kan ni thei aniu tuang Ruangmei tuang anthem tei patlou puni, kummei thei aniu chakhwang swmei swna meic guayna dinglou khang zaenghuaymei tuang e. Meic guayna dinglou khang zaenghuay e, aniu tuang Ruangmei tuang anthem hei patlou ni thei. Thuanc ku the, na bam pa hiulou khou. Dungc kailou ta tho guayna, kumna aniu tuang program hei mathang ta kai da khang, special melody ganv hei laalou khou, kumna aniu tuang brother Sangthai Guanmei, Ruangmei filmmaker, kakhou ruina mei ganv hei laalou ti the. Puiruhna ta gaymei lou thuan. Meic guayna zip thau sui thuina guang pat kei tuang ding e, ai ni kum pat kan the. Kumna sei thu neihla dai tingmik e, mi kum mik dan gaymei Ravguangc rui na tiilou tei meic guayna thangc ku ro kho. Kumna kaneimei khou aniu guay tuang chief guest swna bammei, akhatni sei tuang kamung tuang kapou guay ta thangc ku e, kadai swna thangc ku liangmei thu, mei tuang Ruanghiak asei hei launch swmei hei, meic guayna aniu guay tuang contribution nang zan nang zan patlou sini, meic guay tuang contribution tuang e, nang lung gaymei datmei nai e. Kumna nang guayna ryanramei phi asei thu kathay how how the twmei kathaylou tuang the. Kumna mei Ruangmei Literature Society khou hei Pou Ravguangc ning anei thu mpeyna best friend de, kamei ganv thau pan de, ai ti kum alou best friend the anei thu. Kumna kamei, mei kathan swna launch bammei ganv khou, ata duang duang Nagaland ta le, Khapum kadim zaeng kai e, kabam bai bai na tana, class lat tuang ni. Class lana, taw gay khou lian da kai the, tei ai hu swan khaenglou da, class la thau dat kumna hu rui da, nang gangmei phi hei, asei thu kaluanmei how pat ki the. Maansei kandihmei guay rui na, kum de, lam de, na khan bammei ke, Pou Ravguangc ni consistency khat si hanmei tuang makna taanc bammei tei how, taw thau. Katuang room khou guay khou taanc khou computer thilouna, kamei how kum how kum twna, kumna taanc bam de na. Mei tuang taanv phi khang e, ta Pou Ravguangc ning ni, Ravguangc siam tiilou sw khou thu, kamei kum le khat naimei rui na, mei guay tuang, Ruangmei tuang zat tei dei thau tuang e, twmei ni salou ni tuang the, kumna taw ai swloumei hei, Pou Ravguangc ning kahak rui na, siam thu NNC thun thu e tu e, kamei request lou datmei lu hei, kumna present swlou the, guayna nchamlou khou. tuang brother Changthai kamei rui ni, aniu tuang Ruangmei tuang cinema nunc khou, film nunc khou, lu suanmei thay mak ge, acting swmei thay mak ge, director swna ni bam e, kumna katuang talent hei multi talented swna bammei brother khat the, kumna kata ni aniu chakhwang sw e, khatni neihlamei tei ndauh e twmei tei kumna ai salou ni e. Mathang khou aniu ta kai datmei ganv khou, aniu tuang chief guest hei kamei kabam baih nunc ta dat nimei tuang taanv duan ni azuh naimei theilayna, aniu tuang program hei kasek kumna kalai pat pat kalai gutmei kasek nai the, kumna sini taw hei aniu tuang chief guest khang hei kaganv tiilou ni the, kamei ruina kaganv guang laalou khang zaeng guay e. Aniu tamloumei Ravguangc zauzian paan ruina, aniu guay sei hei, aimei nunc nunc thu, kakhan patmei nunc nunc thu mpeyna important sw hakmei tuang program na kumna ningna ni bammei tuang the. Tiki thu, down the line, in the sense of time, kaganv gangmei ganv khou, mpeyna aniu guay Ruangmei zati akhat nai e twmei tuang aniu evidence akhat swna, monuments akhat kumna kakhan bam namei tuang tingmik khou sei, hei chakhwang swmei, gansw ganvthau nunc guay, aniu guay Ruang tuang phuamling tuang leader nunc guay, ai mei mei kan pa pa bam tei, patang pathui dat thay lak khe. Dais khou bam bammei, pou swmei, sai swmei, mei swmei nunc guay, khatni gansw ganvthau nunc guay, ravchap rariak khou, khatni lung luan khou, civil organisation khou, aniu guay zati khou mpeyna lungning luna talou kamei guay, ni chabuan nunc guay, aniu guay meic lau lung khwan sini, aniu guay zati khang mpeyna taanv ta bammei guay ta mpeyna singthuan ni pu tuang e, khatni thuan bu pui tuang e. Hei tuang program ha print sw patna, taw ganv thu social media ganv khou ta bam ti khou thu, mpeyna comment ti gammei na e, kasu swna taanv bammei Ruangmei literature khou, nsai lung ganvthau ni sw bam tu thu, aniu guay kailuang khat ni bam dat tu thu, aniu guay kakam katheina sw bam kummei kummei, khatni discourage swmei tuang, hei kummei tuang, zati sw bam kummei tuang, conscious makmei tuang, di the lam the comment ti bammei ni, khatni sa gammei ni padik nai. Ti thu ai salou nimei thu, aniu guay hei nang khat taanv taanc ra tei khan na kum dungc bammei za the. Gay mak khe. Kummei zaeng khou rui na, thow kummei, taw taanc bam leymei nunc suang, taanc sui nimei khatni gaymei tuang thiak khou review sw dana, improvement nai dat nuh tuang suggestion khatni taanv taanc pat datmei tuang nai puni. Meic guayna mei welcome sw sw ni swlou khou, mei taw thu, for the start, aniu guay kaganv mpeyna gutna, namthaymei nunc guay rui na, kaikhun tuang taanv, charai tuang taanv ganv keylouna, aniu guay hei script akhat naina lung khang nuh mak ge ta taanc suina talou bammei nunc guay ta mpeyna thuanc ku pui tuang e. Nangniw guay lungning hanmei tuang swlou e. Nangniw guay thuanc dau hei lungc kei baganv khou, in annals of history nangniw guay zanc hei kum nai bam puni twmei, aniu guay tuang zati kum nai puni twmei ta salou ni tuang e. Khat rui na, mei tuang literature tuang society guay rui na taanc bammei guay hei suggestion gagay tei ni tigammei guay tei ni nangniw guay taanc suina taanc bammei guay ni, nangniw guay ni accept sw suina swlouna, accommodate swlouna, improvement ta English literature khou gang bammei kumna, aniu guay literature sammei thay tei the, language sammei thu stagnant swna bam tuang e tau. English literature hei richest literature sw bammei hei, gay gaymei lat guay, gay gaymei tuang kha guay ta accommodate sw suina swna improvement every generation khou kum nai lan twna aniu guay mpeyna English tuang literature hei phau kum tuang e. Hei ti kumna taanna guayna bammei, nangniw guay decision maker guay ni, nangniw guay ni accommodative swlouna, nangniw guay adjustment ta hei rana, enrichment ta every occasion whenever we have chance, aniu guay literature ta enrich swlou o twmei ni salou ni tuang the. Tau hei society hei, ra ni, mei nung bung le nai ni dungc sa bam ni guay tuang e. Bak ra chuat chuat the twna, Sa bammei nai the, bak mak ge. Tiki thu mei tuang idea ta receive swmei ngam tei ne, gang kaniwna kathian ni ta. Aniu guay khat si problem nai ni tuang mak ge. Karam thu aniu guay origin ni khatna ta, history ni khatna ta, culture ni khatna ta, food habit ni khatna ta, latsa lusuan ni khatna ta. Taw ganv khat rui na Kabuimei kau nimei kau bam the, Ruangmei kau nimei kau bam the, Howmei kau nimei kau bam the. Khat khatna de ta, tiki aniu guay kummei tuang consensus ta kung ngam thay khou ta rui na lat gay bam ta lana de. Future generation, aniu guay taw present generation guay ni hei challenging task khat the, aniu guay taanc suina taanc lou khang aniu guay jati hei mei tuang own differences tu kum nai ngam ni the, khou aniu guay common interest khang, aniu guay society khang, aniu guay tuang lungruan khang, alau nunc guay lungc kai na tamei khang, sabuan nunc guay lungc kai na tamei khang kakhang aniu guay mei tuang lungning ta katina kasut kailou mak kasiamhmei ta aniu guay society gay ni gay sw puni twmei ni sa ni tuang the. Sei hei aniu guay Ruang hiak ta ganv se, objection ta tuang mak ge ke thu katina nu ni makmei nu ni nai bam khang the. Tiki thu, let's try to convince them. Ei kahow puna de. Aniu guay kasiam kathan dat datna enrich na English tuang literature kumna aniu guay kasiam suina kasiam puni twmei ta aniu guay mei message ta sei gang lung bammei ganv phay lou na message aniu guay when we started trying to propagate all those ideas, kummei ta aniu guay convince ngam puni twmei ta ai ninglou e. Baihmei taw, neihlamei twmei khou baihmei tuang aniu guay 34 tribes na bam khou akai rui na rey de the. Taimei thu nai bam the, thu kai rui na rey tuang the. Kum zaeng rui na taanc suina taanc bam guay khang ban pa hulou ka lo. Hei kummei achievement hei mpeyna dai kamei achievement ni the. Aniu guay ni taanc suina taancna full fledged book aniu guay hi nimei tu sw nimei guay ni aniu guay katumna progress lou khang aniu guay khalou numei salou numei guay, talou numei guay ni aniu guay kha galou numei guay ni aniu guay kasuina khalou khang na aniu guay tuang own capacity khou aniu guay tuang own level khou ngam ngammei aniu guay ni guay namei pana sakna bam khou ni kani ni pi tuang the. Katina, sei mei tuang occasion lana ai salou nimei katina, mpeyna ra kabammei tuang lam khou ni katina salou ni aniu guay taw land laws tuang lam tuang sa bammei. Sei mei tuang occasion aniu guay delivery chu thaymei aniu guay jati khou interest nai bammei lam khou aniu guay kailuang kailuang tuang, ai ni taw Khoupum tuang land holding system hei codify sw khou kum tuang the. Ai school nunc, ou nunc guay, sai nunc guay di kan, kailuang khou Rubian nunc guay di kan, meic ram meic rammei tuang land holding system hei codify sw, law kathan kasiam khang mei codify sw lay khou kumna le akai Ruangmei tuang, akai Zeliangrongmei tuang tu khou twmei tei kum tei Khongsai nunc tuang mei ni mei tu kaniw guay sa khang sw khou bammei kailuangmei nunc mei tuang kailuang tuang ta hi kai sa da zauc lay khou at least 2-3 months khang. Karam thu aniu guay hei Khoupum tuang land holding system le, taw khouna na lungmei aram guay tei tuang na si bai e. Aram hei nuan than tuang na si bai e. Hei kummei guay codify sw na, aniu guay in-depth study swna aniu guay jati tuang thu sw than maina sw khang sei advance swmei Ruangmei Ruang hiak tuang nai bammei kumna aniu guay ni codify sw zauc khang, oral history na kum generation generation na pass on sw bammei na sw mak khang aniu guay black and white khou hi kai zaucna aniu guay ni taanc si da zauc khou twmei tei mei guay na tei kariu ni tuang the. Taanc suina taanc bammei khou guay, taanc suina thau nunc guay sei honorary conferment of emeritus state titles hang bammei hei ganv nei ni mpeyna long suffer swna kum khou mpeyna pana bammei nunc guay ai honor sw e, kumna taw allow swna taanc ngam danimei Ruang hiak khou mpeyna develop sw khang sw ngam danimei nunc guay ni tuang best wishes khatni aniu guay nang kha galou numei, aniu guay suan sa tuang suan lou numei, taanc kha thungc kha lou numei guay hei ni ready swna tuang kan e twna sa mei khou guay ni sw the thank you. Thank you the, aniu tuang chief guest kamei rui ni aniu tuang mabina katiuloumei khatni thuanckuloumei tuang latsa tei aniu tuang chief guest rui na chulou kan the. Kumna karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam pumei ta latowmei sw kan diu kamei rui taanc tanmei Guay bammei katuang taanv duan kaguayna khou, zaukaumei, zaugaymei khatni maansei nunc guay ruina nuhloumei pu tei kumna sw tat patlou kan diu twmei tei kumna salou ni the. Mathang khou aniu ta kai dat nimei tuang program hei introduction on Ruanghiak, aniu tuang Ruanghiak tuang lam khou salou nimei tei, apou swmei Reverend K C Zauzian, Chairman IBRBP, kamei rui laaloumei sw kan ni tho. Ravguangc ta daina thuanc ku e, khatni Ruangmei zat ta support swmei khatni nzianmei tei, meic guayna hu khou kumna declare sw de re. Sei hei, reyliangmei khou, ai rui chakhwang swmei, aniu tuang sa, khatni leading by example, kamei rui na, aniu tuang occasion khou guang lana, guang reylouna, bam bammei khang ta, khou bak thuanc kumei hindauh e. Kumna, sei hei program nai twna, aniu tuang program zat hei 30 sw rap rap timei zaeng rui na, ai rui chakhwang swmei nzianmei, aniu tuang Reverend Father, Father Tingluang, kamei hei mpeyna kha leader khat sw e, kummei sw tiki meic bam khou way ahead, hei compound khou lungc bammei nunc tuang sa si hei, khou skill khou e program hei, kumna leading by example, leader nai rui na kumna, aniu maansei tak mak, tak mak thangc rui guang de twmei aniu sa katukna sa the. Kumna aniu tuang tall, tall leader kanei rui na kumna, sa example swna loumei hei, hei khang ni para ta hei, Father ta ni, khatni aniu tuang sa ta ni, thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna Ruanghiak tuang luan khou hei, mei hei, babai nunc ni kumna ning bam khang e tiki, kahiak tuang development tuang na hei, aniu tuang sa rui ni sa kan the, this is just the beginning. Kahowloumei tuang na di e, mei khou rui na, ntau hei Sanskrit bam pu, Korean tuang bam pu, Chinese bam pu, it goes a long way. Process hei nai lana, tina smooth sw khe, sw khe, sw khe na, kahu nung tei khang suang, ntau kaniw rui na sin nuh the twna sinna bam bammei hei, hei kumna bammei tuang the twmei luan khou tei, mei tuang Ruangmei script hei, International Language Society twna Australia khou base sw bammei nunc rui na suggestion tii guang tuang e, nangniw zat khang, kahiak hei kung hak bam kum e, kakhwan tuang kahiak nai twmei tuang nangniw English tuang, Bengali tuang sin nuh mak kum e twna saloumei tei Reverend G Gammei rui na makup, makup, makup lana, kaniw tii guangloumei tuang maeng khou tei rui na, kaniw tii guangloumei maeng hei thu aniu zauc kaganv khou aniu sa sa khang mak khe. Kabah ni zauc pat mak kum the twmei zaeng rui na, mei tei 2011 khou rui na, kasiam duan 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 guangmei tuang e. Duan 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 guangna, asei nganvmei lungc khou hei, kumna duan guangmei tuang e. Kummei khou hei, meic gaymei khou salou ni e, aniu tuang hiak ni kasiamna, kahiak hei, kaluan ta kai bam the tw timei zaeng khou rui na, zat baihmei, even from foreign language khou studies ni script khou zauc ni e twna bam bammei nunc Japan khou rui ni guang e, baihbaihmei tuang country or baihbaihmei tuang zat khou rui ni guangna inquire sw e, nangniw tuang hiak tu zauc khou, nangniw tuang hiak tu kum cho. Sino-Tibetan tuang base swmei, in the Southeast Asia tuang, typical swmei tuang hiak, kum e twmei tuang, heikum kummei tuang, aniu thu heikummei tingcham khang twna thu kasiam tuang ra mak khe. Kummei sw kasiam bammei lungc khou hei, aniu zay khou ni nai twmei thu, Southeast Asia ramei thei, ta Asia tuang zat khang tuang script hei nangniw lui e, ganvsaekc tei thu, kaliammei hei, theological studies khou lungc sw kei timei zaeng khou rui, Greek kum kummei, Hebrew kum kummei kiu na ni, lun lui ra ramei kiu ni, pi khou nai bam timei thu baanv khou ni, pat pat khang sw the. Heikum kummei kiu ni kumna nai e, kumna sw tiki, aniu khang, aniu tuang khwan khou tei sa puni. German mei nunc rui na Roman script asaekc duanc kei duanc kumna sin bammei kummei, kumna ni sw bam gay kum de twmei zaeng, aniu ni heikum kumna duanc kahow lana bam bammei tuang e, long process kumna ta kei bammei tuang e kumna asei, mei tuang hiak hei, Kalai liang kathumh padeih, kalai liang kasing improve hei kathumh padeih swna sw guangmei tuang e. Kumna asei kiu ni improve sw khang azuk ngai bam ni e. Kumna sw tiki aniu hei, hei ti si aniu tuang mei khou rui na kahow khou si twmei tuang meic guayna thayna learn swlou mak ge tei thu, aniu khang kungmei tuang e, aniu taanc kei kanimei nunc khang kungmei tuang e. Kum tina taw native script twna bam bammei aniu tuang RLS tuang form rui na, mei tuang native sound khou Ruangmei writing system hei nuh khang twmei khou tei interim body rui na thu kasiam tuang e de. Aniu interim body rui na hei the thay the twna sw tuang ramei tiki, Ruangmei tuang hian writing system khou hei Bengali script sin twna, Roman script sin twna guang tang mak ge, Hindi script sin twna guang tang mak ge tw bammei hei aniu mei guang tang nuh khang hei aniu sada zauc khou twna interim body hei kumna form swna, kumna asei hei pabammei tuang hian kaguay hei computer khou aniu hi nuhmei rana di the, kasiamhlou tuang the, type dam nuh the, computer tuang keyboard hei English tuang keyboard kanei katina tu khena puni, kazaeng thu equivalent tuang guay tei thu kumna nai bam puni de tiki, aniu khou kahian asaekc special swmei hian naimei zaeng rui mei tei shift nim rana dapmei ganv khou heikumhmei tuang hian pat puni, heikumhmei tuang hian pat puni twmei hei katinna thu, keyboard tuang layout tei how mak ge tw thay. Kumna kumna twmei kumna keyboard tuang layout tei ni kumna ready swlouna bam bam e. Asei tei thu mei tuang script tuang lwnna hei mi tuang book khou lou tina the. Kumna thow kummei ai ni computer khou dap zauc ni the twmei guay khou interim body khou ni kumna nai zauc nuh e. Hei kumna aniu RLS khou ni tina available sw khang sw puni. Meic guayna sinsw thau lana mei khou mu sa sa mak ding e, mei khou mu guang tang mak ding e twmei tei aniu zat tuang di tina kumna tangc kei kani di the. Asei nang ai dungc a bam bammei hei aniu thu hei di kam sinsw mak bam puni nuh the. Aniu thu hei di kam flourish swmei ta how mak bam puni nuh the. Tingkum ringu phay aniu towna nunc kaimei ganv khou thu azat tuang hian the twna kumna sin bam punimei tuang historic swmei tuang nangniw ruina kahawmei bam puni nuh e, kahiak khou kai mak bam puni nuh e tiki, aniu tiki naimei tuang lam talou nina di the twna aniu tuang chief guest khou ruina sina aniu sa e dignitaries azu, pastor azu, kumna brothers, fathers kaguay ruina guang lana mi tuang nung khou hei, mi tuang ruak hian tuang ruak hei kumna guang kazak bam khang kani interim body zat khang rui ni kumna tuang kummei na mi tuang e. Kumna kage naimei tuang technical guay tei aniu interim body ruina ni kumna accommodate swna suggestion gay nai khou tei ni kumna guang za guangna tiilouna khou tei mei guayna khou kumna sa datmei tuang the. Mei guayna ta thuanc ku the. Thuanc ku the. Pou KG Zauzian, Chairman, IBRDP, kamei rui ni ruak hiak tuang lam khou tei aniu mei guayna khou kumna dinchuina dinclou kan the. Kumna aniu khou kum gaymei guay mei tuang book hei kakhat twna bam kan the twna lwm gay, zat bam kum the ni. Kumna thow kummei la tow makmei nai thei kahu khou di naina bam e, kumna luaimei ganv khou extra thu thay mak khe tiki thu guangloumei nunc rui thu kakhat swna thu phung tat ta nuh mak tei naina bam e twmei tei ni tithaylou ni e. Kumna taw pou ruina sa kanmei kumna ataw aniu ruina sinsw thay mana bam sini hei hei tingkum kaganv tingsaengna guangmei ganv khou tingkum ringu rik charuk phay lungc guangmei ganv khou taw sa kan kumna aniu tuang towna nunc, aniu tuang great grandchildren nunc guay ruina Ruakmei hiak the twna kaniw hei mei hei thayna bam puni kummei ganv khou aniu ruina raclou datmei ganv khou Ruakmei hiak luan swloumei nunc tei apouh ni guanglou e tu e, pei ni guanglou e tu e ni kummei tuang hei kumna tat kei tei ni the, legacy tei ni kummei zaeng khou ruina aniu guanglouna bam gaymei guay hei sangaymei e, neihlana bam khang nai e twmei ta ai kumna ningtowmei tei mei guayna khou kumna salou datmei tuang e. Mathangc khou Ruang hiak and its approval twmei tei apou kazanc khou guang mana khou bu khou Ravguangc Ning Gaengmei, President, Ruangmei Literature Society kamei rui phalou kan tho. Aniu ruina chakhwang champou sw bammei Manipur nang kapi kala swmei Dukliang Hill Areas Committee ta phungna bammei, aniu sw swmei, Dinganglung Gangmei, Dipu Tuning Thaymei, Honorable Chairman, Hill Areas Committee, Legislative Assembly Manipur, aniu ruina sakhou swmei, Rongmei jati tuang kapi ka sw bammei, nsangna Rongmei tuang community, tribe tuang taanv khou, taanv khou bammei, aniu sakhou swmei, Apou Thanpugui Pamei, former President RNPO, aniu ruina sakhou swna bammei, Rongmei nac nunc pang khou young and dynamic swmei, Rakung Pamei, RNSF tuang President, khou ruina aniu ruina sakhou swna bammei, Reverend Father Tinglung, akhatni guang tangna bammei kasw nunc, scholar nunc, Rongmei tribe tuang kapi kaga swmei nunc, sabon nunc, hei guayna ta abiak thuna thuanc kumei ndauh e. Kumna sei tingmik hei, aniu Rongmei khang sangay daihmei tingmik the. Sei tingmik kahak, Rongmei, Ronghiak, launch loumei kahak hei, Rongmei history khou, akhatni Rongmei language and history khou, kahiak daina hilou bam puni the. Kumna sei guang tanglou bammei guay hei, sangay nunc the twna, laalou e, kaniw mei guay ni tini salam sw e, thuanc ku e. Kumna kalam kadai swna, ni Ronghiak hei, Rongmei Literature Society rui kasiam tuang ra mak e. Interim Body for Ronghiak Development and Promotion twmei tuang committee akhat ruina kasiam pat tuang e. Mi committee khou tei concept akhatni initiative laaloumei pang khou tei senior member thu Reverend Gaikhwanlung Gaymei e. Kumna, kamei na mana kabang khou rammei thei katuang co-worker hei Reverend Zauzian Gangmei, Zauzianlung Gangmei, akhatni Huayneyguang Rongmei, Guangdizuan Rongmei, Guanmei, mi niw ruina maruaina tingkum hei nganvmei hu thangc tw ruina karam lana Ronghiak hei taanc palou pu tuang e. Mei hei Rongmei Literature Society ruina tingsangna fill sw bam kanmei Ronghiak mak san thu, Roman script rui hi bam san, Bengali script rui hi bam san, Ronghiak, Ruang lat hei ningmei khat se guang tang ngam di tu mak e twna ning bammei nthukmei tuang tei kaniw ruina Ronghiak hei phunglou palou the. Mei hei expert committee rui zauh pei kai khou sa the, gay the twna ninglou the. Kamei Ronghiak hei aniu Rongmei language hei consonant 18 na bam khwan sini, vowel sanei na bam khwan sini, diphthong, triphthong twmei nunc guay ta kazauh bam sini na, Ronghiak hei, mana Roman script rui piu bammei hei 30 bu ri de, kumna Ronghiak khou ni 39 nai e, kumna Ronghiak le, na Roman script bammei hiak tu cham de, twna kasing de kacham de, tw lau ta the, basic sound Rongmei tu kasing de cham de. Kumna sw tiki thu, hi kei mei kan khou Roman script hei 39 character, aniu Ruanglat rui na. 39 character sa thu, aniu sinswlou tanmei tei, purpose khat khou sindat, sindat, sindat guang tuang. H samei hiak hei, latkaeng khou khou, H samei hei, ha phaan hei piu the, glottalized sound phaan bang, kamei guang, kamei luan khou tei ni piu the, nai the, hei tang hei, kha khou ta hei sw tat the, tha khou ta hei sw tat the, kumna pha khou ta hei sw tat the, sa khou ni guan the, kumna hei sw ni guan sw, six times, aniu hi bam tuang. Kum twna, phoneme tu khatna, twmei thu pha tu, tha tu, kha tu, twmei thu, gaeng tu kanei, kanei, digraph guang tuang. Mi digraph tei Ruanghiak kata hiak khat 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 rui rin the. Kumna diphthong kasa ra thu ai twmei, au twmei, ei twmei, ruina iam twmei, mei kummei ai, vowel kanei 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 gutmei tei, Roman script khou sw pukang khou gutmei tei, Ruanghiak kata hiak khat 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 na di the ta. Kum di zang khou rui, dari himei ganv khou, Roman khou sa pukang khou tau, Bible, Old Testament, New Testament kariumei Bible hei, Ruangmei lat khou tau hylou bammei tei, round about 100 to 200 pages reduce sw kanina, tau Ruangmei lat khou hy ta khou. Kumna, kum zang khou hymei kan khou, kaya kanei hy pa na kaya khat na hy the, aniu khang sala the, computer sinsw the guay khang sala the, printing press khang sinsw the, sala the, aniu khang sala the na, space economy hei gayna aniu khang nai the, kum twna aniu tuang advantage hei Ruanghiak rui na, mei ni hian tap ta bam the twmei tei salou ni e, kumna Roman script khang suang tho, Bengali script khang suang, Devanagari hiak nunc guay khang suang, Ruanghiak hei mpeyna advantage nai hei bam the twmei tei kum salou ni e. Kumna Ruanghiak hei kage naina bammei ganv khou tei, Delhi Ruangmei nunc rui sponsor swlouna Ruangmei Literature Society gutna Delhi Ruangmei nunc guay le joint seminar swlou e, 2016 November 12 khou. Kumna mei tei Mizoram House Basant Vihar Delhi khou swlou e. Mi ganv khou tei tau Ruanghiak tuang IDRPP mei nunc guay na se, memorandum tei khou ni representation na kha, RLS khou tigulou the. Mi tiguloumei tei tau ai sa nimei thu, the process of approval of Ruanghiak tei mei guayna thay mak bam nuh zang e, thay mak bam nuh e, zang e tei saloumei tuang e. Kumna mei tei se tiguangmei tei, kaganv tina kamei ta kan the, tingkum guan kaina na February thau datmei ganv khou, February 16 khou expert committee khat kasiamhlou the. Expert committee kasiamhlouna mei Ruanghiak hei examine sw the. Examine sw kan khou Ruangmei tuang sound hy khang sa the twmei hei expert committee rui na recommend swlou the. Kumna mei tang tei expert committee meeting hei Manipur Press Club khou Mayangbu, May 31, 2018 khou bam na the. Kumna mei expert committee tuang meeting dungc lana Ruanghiak hei examine sw kan e, khatni Ruanghiak hei taleina kasiam pat gut khang saloumei le kazauhna Ruanghiak hei Ruanglat khwan khou sa the, Ruanglat hy khang sa the, gay the twna recommend swlou the. Kumna expert committee dam recommendation hei RLS, Ruangmei Literature Society, dim general meeting lou tei bu September 12, 2019 tuang Manipur Press Club khou bam da mai the, kumna Ruanghiak hei approve sw kan e. Akhatni RLS le IDRPP kanei kakhou Memorandum of Understanding hei mi nunc tei sign swna kan e. Kumna Ruanghiak hei RLS Ruangmei zay khou ti khou ni the, kumna IDRD rui na mei Ruanghiak lam khou aniu rui reclaim swna khe, Ruangmei zay ti khou ni the twmei hei kumna ti khou lou kan the. Kumna mei tuang mou tei sign swlou the, pattern ni RLS nai kan the, tau IDRP khou nai kan mak khe. Kumna authority, real authority tei RLS Ruangmei zay twna sw kan the. Kumna tiki thu expertise khou thu IDRPP rui na reng tina khou provide swlou khang twna understanding khou lou the. Kumna lou tei bu 24, 2019 nung RNBA Development Office Conference Hall khou, Imphal khou bam kanmei RNPO Central Executive Committee lam resolution number 5 khou Ruanghiak hei RLS rui approve swloumei, swlou kanmei tei RNPO rui duloumei latding laalou kan e. Akhatni mi khou tei RNPO President rui assent tiilou diu khang latding laalou kan e. Kumna President rui na, RNPO President rui na katuang assent suggestion tei kumna tiilou the, RNS khou. Kumna mi hei sa tarou ni tuang e. Kumna mi karuh khou sa kanmei RNBO Central Executive Committee Resolution number 5 tei, thei tei layna RNS rui Ruanghiak approve swlou kanmei khou tei RNBO President Pou Thaikhui Ruangmei rui President Assembly tei lau kai lu 30, 2019 lungc tei tiilou kan e, mi tei aniu ganv khou kumna nai bam the. Kumna mi process hei tatmei kaimei swna asei hei Ruanghiak launching program hei ni mung hei sw bam tuang the. Kumna mi hei luailou kan ni thei people awareness program kathan teaching learning process akhatni baihmei guay tei sin kei khang sw puni the. Kumna sei aniu launching samei ruina people's tuang approval akhatni empowerment the twna Literature Society ruina la the. Gay the, lat sa gay, e thei kaganv tei ta sa kan ni the, za mi la kan kan kanei hei tu na bam khou lou lana, atuang speech hei luai kan ni sw ni the, thank you, thank you, ta. Sa zi the twna ni tuang e ki, nswn thau nunc, ni guay guang nunc, sei kariumei hei, August 29, pu bammei rui na phammei ni kum de the. Ni guayna RNCM tuang president ni salou khatna gay the. Ni guay Heipou Jadonang Day, 29 August khou, tau khou government rui na state holiday kau paloumei ni twna promise ta kamei government ni sw the, tau bungam pu ni sw the, swlou mak khou. Mei hei aniu guay si tau thu 75 years of India's independence the, mei ganv khou unsung heroes nunc ta honour sw khang twmei tingkum ni na. Aniu guay zian e, Honourable CM tei ni sana hylouna cabinet khou phungc pat ni the twmei commitment tiilou the. Kumna khwan sin thu aniu guay jati tuang organisation ta thu demand ta tan ni ti thu mei kai interest laalou mak kumna ni. Kumna zian rui na aniu guay mei hei press khou thay mak ge, aniu guay kaniwna thay mak ge, aniu guay leader nunc guay katina pressure tiilou o, thay karian ni tuang e. Na, sei kum thu, aniu guay mei hei fulfill sw ngam ha. Aniu guay karam sw ni karam khou. Na khat rui na, ai tuang, ram kakhou project ta thu kai khou saloumei la, aniu guay meic kai lung luang khou, Pou Jadonang tuang, Kairani tuang murti nana na si khin khou samei ta, hei tei ni encourage lou khou kadai swna border area khou Pongsai lungmei ta dai se bang ta lung bammei kailuang nunc karam thu aniu guay jati hei, Ruangmei, Zeliangrongmei jati hei mei kandih kasiam thaumei khou sw kazauh e twna aniu guay signify sw. Aniu guay kabang kazi thay makna, how country nai bam ni ke kummei twmei bam khanlou ni ke ganglungmei tuang society na mei twmei signify sw. Indian freedom struggle khou apou apei nunc tuang zay keilouna aniu guay mei kandih kasiam thaumei khou share kazauh de twmei ta aniu guay part and parcel of mei tuang nation khou aniu guay contribution nai e twmei ta mei ta ching tha. Silchar khou bammei nunc ni, Jiri khou bammei nunc ni, jati baihmei nunc tei khou bammei nunc guay kadai sa ta aniu guay kailuang kailuang khou mei na thu, mi sa ni khou bam thu half bus kapum bam khat sw mak sa ni, mei na thu sw tho twmei ta aniu guay Ruangmei leader nunc guay, Zeliangrongmei leader nunc guay, aniu guay mei tina tanmei campaign swlou khou, ana sekum hei aniu guay ni Khoupum khou guang pu but khou tei, Keisampai khou khiloumei same size siam ni. Ana meic guay namei, leader nunc guay tei ni invite sw bam tuang e. Sekum mei kum Khoupum khou tei aniu guay jati leader rui lana, baihbaihmei tei kau khuayna he, aniu guay jati tuang rui la nimei, swan nimei, sa nimei tu, meic guay, meic guay na tei ni kailou pu, guanglou pu twmei tei guay, guay na khou invite sw ni tei tam. Thank you the. Reymei khou khou, Ravguangc ninglengmei kummei rui ni, Ruanghiak tuang khatni its approval twmei tuang lam khou tei kumna sa chuina salou kan the. Mei tang da khou aniu tuang chief guest rui ni kage naimei salou nimei tuang lat tei kumna salou dat kan the. Meic guayna chuloumei thayloumei guay tei, meic guayna piulouna champou mampung the twmei tei lwm gay the. Aniu tuang chief guest rui na kataanv tinmei naimei thei layna kamei nei aniu tuang bam khou rui na ta pat ta gay kan puni kumna khwan sini guang bam gaymei guay hei program hei luai mana bam the kumna meic guayna lungcsuina lungclouna, program hei ta kei dat khang sw kho twmei tei ni kumna zang guay datmei tuang the. Gay the, chief guest rui ta kan tat bam kan sini aniu guang gaymei guay hei program hei mathang mathang sa kumna ta kei dat khang sw kho. Tau hei special melody aniu lu king gaymei tei ningtow sa dat khang sw kho, Kalimpi Riammei akhou rui na, lu tei guang sualou khang zang guay e, mei rui kaganv guang laalou puni khang thay tuang e. Kalimpi Riammei. Salimpi Riammei tuang khou rui ni lu ning gaymei ta ni ringcthau chamlou the. Kumna aniu Ruangmei tuang jati khou musician nunc, hamh mak ki thei singers nunc, actor, actress nunc, talented swmei hei kumna bu kuna bam e, mei khang tei kumna aniu kakhatloumei ganv khou neihla mak khang nai e twmei tei kumna salou ni e. Guang datmei ganv khou ni lu gay gaymei, ning gay gaymei tei kumna salouna bam khang e twmei tei lwm gaymei tei nai the. Aniu tuang program hei mathang ta kai kamei swna conferment of emeritus title twmei tuang kaganv hei nai e, mei hei aniu maansei kanei khang certificate khatni citation hei tiipat khang naina bammei tuang e. Mei tuang, aniu tuang Reverend KG Neihlalung, Doctor Reverend KG Neihlalung khatni Reverend Gaikhwalung Gangmei twna kazanc kaguak twna aniu kazanc swna kumna palou the. Mei nei hei aniu tuang bam pasei guang tang ngam makmei theilayna apou Ravguangc Gangmei kamei ruina mei tuang dam hei laalou khang kumna zaenghuay e. Rui dina meic guayna ta, kang champouhmei dauh e, kumna Ruangmei jati pang khou, chakhou chalou nuhmei, aniu ruina, nzianmei, sa taanv nana taanv bammei, Ruangmei jati pang khou, chakhou khang sa kai khou, Reverend KG Neihlalung, Reverend Gaikhwalung Gangmei, kanei hei Christian tuang literature khou ni mpeyna taanv rana talou e. Reverend Gaikhwalung Gangmei, akhang thu sai bung the, kamei hei Bible translator, Ruangmei tuang ran tingsaengna swlou e. Mei ni tara buna, BSI, Bible Society of India khou editing manager ni swlou e. Kumna North East tuang Bible translation taanv tatmei nunc pang khou, mpeyna smart swmei, ta ta thaymei, translation khou heimei expert khat re twmei zaeng khou rui, Shillong khou bammei dau tei BSI tuang award ni phanglou kan e. Mei na kumna Ruangmei Literature Society ta khou reymei ganv khou samzay guangmei leader the, kamei ruina executive leader sw mak si thu, taanv taanvmei khou, ruaimei khou, resource lam khou, ruina orthography lam khou, Ruangmei sound lam khou thu, kamei rui samzay louna, aniu meic guayna guang the, kumna ta thay mak si dina, Ruangmei Literature Society tuang executive leader nunc guay thu, Zalung Kubuan the, Kalan Guang the, Hai the, baihmei nunc guay ni ai hei, kum guang khwan se thu, aniu thu, mi ganv tei idea swna thu, reach sw hak mak e, experience hei mpeyna rau di he, mi ganv tei kamei ruina leadership swna sw e, kumna sai Gaikhwalung hei kamei tingkum hei saleina, tasak chakiu miak zak miak thangc karihna bam the, kumna kamei hei, ngam makmei ganv ni mpeyna nai the, kumna zaeng khou rui kamei ta sakhou saloumei tuang swna, mei tuang member emeritus of Ruangmei Literature Society twmei tuang sakhwang bam hei, kakhang, aniu ruina kasi paloumei tuang e, kakhang, kata sakhwang swmei swna honorary title swna kakhang tiilou tuang e, kumna mi hei kamei thei maksanmei tuang member tuang title hei kamei phungna bam puni, kage naimei ganv khou Ruangmei Literature Society rui kakhou consult swna bam puni, katuang expertise guay tei lana bam puni, mei khang ta rui, akhatni kamei ta Ruangmei jati khim swna, RLS ruina, sakhwang tuang bam hei tiipat bam tuang e twmei hei, meic guayna bam khou tithay ni e. Asei kakaipouc guang mak si thu, aniu meic guayna ruina sakhwang sw bammei tei, kabam thangc, aniu ruina document sw guay tei, tabui tabui tiilou nimei nunc guay tei phung zuan lana, guang tiilou puni, kumna sw thu sei charong ruina tiilou kan the twmei tei recognize loumei tei na ni e. Mei tei kum guayna, aniu ruina sakhwang swmei Reverend Doctor K.G. Neilanung hei katuang qualification ni gay si e. Ruina kamei ruina Ruangmei Literature Society khou, akhatni Ruangmei Christian Literature Society khou taanv mpeyna tai guang kan twmei the. Kumna kamei hei tingkum gay nganv hei Theological College Silchar khou naimei tei, akhou tei nina principal tuang acting principal swna, akhatni founding president swna, member swna, ganv tiksan guang the, kumna tai guang the, kumna kamei hei Ruangmei Nanan Pang khou, Ruangmei tuang journal, nthan tuang makna consistency naina panty than thamei, tingkum chui tingkum rui kamei publish swlou kan e, mpeyna pioneering swmei tuang panty thanmei magazine e, kumna Ruangmei na kathui rui thay mak mak e, taw thu publish sw tan na, lau lu gay gay thu thay mak mak puni nuh the, kumna sw thu, hei tei, aniu ruina hanchin tana, nganlan tana ningtowlou bam khang nai e, kumna Doctor K.G. Neilanung hei kakum tingkummei rik ta sat hian the, kumna zanchumei twmei thu, kamei hei suanmei the, kamei ni how si pat the, kumna kamei ta Ruangmei zat ti rui sakhou sw bammei, Ruangmei zat ti khin swna RLS rui sakhou swlouna mei tuang honorary title nai akhang lang palou tuang e. Kumna kamei rui ni, kamei rui ni neihla accept swlou puni twmei hei, kumna katuang response ni laa tuang the, kamei tu pani hak e tiki thu, kamei hei tat pui tai thei, flight khou thei tei, medical attendant ram ram tat mak ti nuh mak ram rui, chingri de ni ngu guan puni de tw sa the, pat pat gu ra hei. Mei suan nunc tei kamei ni pum suan the, twmei pat tang mak khe, mak twna, ai nuh the twmei ta atuang acceptance tei, guayna tilou the twmei tei kamei tithay pat the, kumna sei tingmik hei, Reverend K.G. Neilanung ti hei, Ruangmei zat ti rui, RLS rui, sakhou chapakmei swna, Member of Emeritus, Ruangmei Literature Society twmei hei, mei tuang title hei, declare sw the, kumna K.G. Neilanung, akhatni Doctor K.G. Neilanung, akhatni Reverend K.G. Gaikhwanlung, kanei kamei Member Emeritus samei tuang title ta sei hei tiipatlou the twmei hei declare swlou ni e, meic guayna lat pa lou khou. Kumna kanei khang tiilou nimei certificate ni nai e, ruina citation cum certificate ni nai e, kumna amei tei, taw hei, ai na lianlou puni, kumna lianlou kan ni tu thei, mei tuang ta lam thu, lou ni khang ni the twmei tei, meic guayna bam sa ni. Reverend K.G. Neilanung tuang certificate the, certificate hei, Reverend K.G. Neilanung hei, qualification hei, BTh, MA, Doctor of Literature, hei ni, Doctor of Divinity hei ruina honorary swna tiilou tuang e, katuang qualification hei mpeyna gaymei, Ruangmei na nunc pang khou kukmei tuang wat khat e, kumna mi hei Literature Society ruina kapam ta khang suanna lou ni the, mei na mana katuang certificate akhatni kakhang ni sanda lou e, e. Reverend K.G., Reverend Gaikhwanlung hei, kamei hei, Bible translator, Ruangmei dictionary hymei, khatni Introduction to Rongmei hymei, khatni Bible hei lei, khatni kamei hyloumei Ruangmei pang khou hei, kamei ni Bachelor Divinity, degree, theological tuang degree laloumei e, kumna Ruangmei language lam thu kamei ruina, hei khou advocate na, salou e, kumna zat ti thim swna, chakhou na, mi tuang sa, kadu lou tu the. Kanu mak tu. Meic guayna bam pa daina hiulou khou. Gay the, thuanc ku the, kumna kanei nei hei, Member of Emeritus tiiloumei tuang taanv akhatni salou nimei na bam the, mei twmei rui si ku the, thuanc ku the. Thuanc ku the. Meic gaymei guay, kasek nap thulou mana guangmei nunc thu dungc ryanramei ani bam khwan the na lung gay ni, dap dap si si pa gay kan the, kumna sini aniu tuang program hei luai zai kani de, tingsaeng hak ramei tuang rap mak ge kumna, aniu tuang program luai pa kani the ni light refreshment na ni program se kahilouna bam e kumna, aniu meic guayna hei ta kadam la zam dat puni de, kumna ryanramei sini meic guayna lungc suina lungc lou pu tho twmei tei kumna zang guay na nimei tuang the. Aniu tuang program hei katang khou ta kei namei swna aniu tuang speech from Shri Ramkung Pamei, President RNCM, kamei ruina kaganv ni guang lou kan de. Guayna ta gaymei lau tuan. Asei tuang tingmik 16 July mei tuang tingmik hei Rongmei zat khang historic swna nai bam kanimei tuang tingmik the. Mi tuang mung khou hei Rongmei guayna bam mak sini, mi tuang hall dungc padik nga bam bammei Rongmei na swmei, aniu kaguayna hei ni Rongmei sangaymei pang khou tei sangay diangmei tuang ninglou e. Sei tuang tingmik hei Rongmei Literature Society khatni IBRDP ruina laenglouna bam bammei tuang mung hei thuina gayna tiguang tanglouna bammei Rongmei zat ta damcloumei, kaganv kathuic Rongmei zat ta duaklou zaylouna bammei Ringhpouc Ravguangc ta reyliangmei khou kanganvna kadaina thuanc kumei ndauh e. Kumna kaneimei khou asei aniu pang khou guanglouna bammei, guang makmei Rongmei tuang zat khang nthukna sei script kathan kum patlouna bam bammei tuang luan khou taanv swna ryanralou kanmei hei zumei kaguayna ta congratulate sw e. Akhatni Rongmei na guayna biak tuang ruina nangniw guay ta thuanc ku e twmei tei rey khou acknowledgement tiilou tuang e. Asei tuang Ruanghiak launch swmei tuang mung khou kalum guanglou kanmei Chief Guest Dingang Lungcgangmei, Manipur Legislative Assembly tuang Speaker, khatni aniu ruina chakhwang swmei RNPO tuang former President Zan Rau Mangasa khou thuanc ku pamei, RLS tuang kapi swna bammei nunc, khatni bampi hu khou dungclouna bam bammei IBRDP tuang President, kumna hu khou guanglouna bam bammei Rongmei zat tuang advisor swmei, kumna ravchap tuang kapi kaga swmei nunc, Rongmei zat ta lungsuna katuang katuang baih baihmei capacity khou taanv swna bam bammei hei zumei kaguayna, RNCM tuang Vice President, General Secretary khatni office bearers nunc, Rongmei Naga Lu Khwang Manipur tuang President khatni kapammei nunc, kumna Rongmei Naga Students Organisation Manipur tuang kapi kaga swmei nunc, khatni guanglouna bam bammei hei zumei kaguayna, asei hei Rongmei zat ruina phey camp akhat camp patlouna bam bammei hei aniu neihla khang kage nai e, Ravguangc ta thuanc ku khang kage nai e. Kumna aniu guay tuang thau akhat hap mbulou the twmei tuang lungning chwn hei ning pat khang kage nai e twmei salou ni e. Rongmei zat tei hei kandihmei ruina thei tow nuhmei tuang chaeng akhat bumei the. Tau hei India khou zati hei kasing mbu patna bam bam di e tau tau hei. Kumna India khou community hei zu nai e twna definite swna sa ngam mak e. Samei kaba thu zati diakmei the na bam bammei tei katuang origin tei bai de twmei zaeng ruina kanei bak bammei nai, kathumh bak bammei nai twna kumna tau kumna bak bammei tuang process hei continue swna bam bam de. Lam kasana takaimei ganv khou Zeliangrong twna sa bammei tei Inpui bak pat dat the. Kumna Liangmei, Rongmei, Zemei twmei hei tribe baih baih de twmei hei khou rui na khou rui na hei kumna nai bam tuang de twmei tei realization hei pat datmei ganv khou Zeliangrong zat twna sa bammei tei Rongmei, Puimei, Liangmei, Zemei twmei tuang zat kumna pat dat the. Same thing, Maring khou rui na Tarao hei ni kumna pat dat kan the. Heikummei tuang hei process hei kum ta kaina bammei lung khou hei community hei India khou azuh nai cho twmei hei kumna kalai kalaina bam bam e. Heikum bammei lung khou People's Linguistic Survey of India kaniw tuang survey thei layna 780 languages hei nai e twna sa e. Kumna community hei thu zat swna thu meic ganv chingthumh bu, zat chingthumh bu nai e twna kum sa bam e, and counting, taku bam di e, pa, kasing thu pa bu ku bam di e. Heikum bammei lung khou hei 780 languages hei major language the twna recognize louna bam bam tuang e. Mi hei major language twna samei hei mansei lakh khat tangmei, population lakh khat tangmei kum kata chingruhnamei twmei kummei heikummei tuang hei differentiate swna kumna categorize swna pana bam bam tuang e. Meic guayna rui na thay bam tuang de ki thu, ai rui na salou nimei point thu, hei zu nai bammei pang khou hei ntaw hei 66 scripts India khou hei script 66 hei nai e twna sa e. Kumna asei hei aniu Rongmei rui na pat datmei hei 66 khou tei hap pu nimei the. Kumna na ntaw hei script kathan pat khang sw bammei process khou ta bammei zat azuh ni nai bam di e. Kumna nai reyna bam bammei recognize swlou bammei azuh ni nai bam di e. Heikumna sama sa kan khou develop swna hei di kumna kalaina bam bammei pang khou hei Rongmei hei ni changing swna bam bammei tuang trend khou hei aniu ni kazauh bam e twmei hei aniu tei thaumei zauckauhmei tuang taanv khat re twmei tei samdauh ni tuang e. Rongmei zat hei guay zat daihmei azuh guay ta compare swna nthiammei daic thau makmei zat re twna sa bam e. Kummei cho tiki thu meic baihmei ta compare sw makna Ravguangc rui nang ta ata aniu guay ta damcloumei tuang khou hei zauc lana sak kaimei ganv khou hei Rongmei zat hei hei ti kam mak kha kapy maekmei kum kai ta thei daic thau mak hakmei thu ra mak e twmei hei aniu kumna ning baihmei tuang nai e. Lungning dai bam khang kage nai e. Sa kan the, aniu Rongmei zat khou hei India kapum khou zat tatmei, meic ganv pangu tat makmei pang khou kazauhmei Rani Gaidinliu puan patmei zat re. Seikum hei Government of India rui na India ningtha swmei tingkum rek chanei na pung tangmei tuang mung swna taw hei Azadi Ka Amrit Mahotsav takaina bam bammei lungc khou hei Haipou Jadonang ni hei ni freedom fighter e twna thaylouna taw hei Government of India tuang ministry rui na recognition swloumei tuang taanv azuh hei takaina bam bam e. Kum ti thu Haipou Jadonang Rani Gaidinliu puan patmei India khou khatni kandih kapum khou zat tana bam bammei Rongmei aniu zat re twmei hei aniu thaylou ta kaluai khou, gaeng swna bam khou, lungning daina bam khou twmei tei sei meic guayna khou guangna bammei zumei khou kariaklou ning tuang e. Sei hei script kathan patlouna bammei khou hei ai rui na sa rey kanmei Rongmei na aniu guay khang responsibility hei haplou the twna samei hei asei guang bammei kaguayna rui ninglou khou na ai rui na samei hei mi tuang script hei tidai thau bam rui twna interim body hei kaniw kasiamhna bam bam the. Kumna Rongmei Literature Society rui na ni sigay zauc duangna bam the. Mi hei na rui na luai mak ge twmei hei ninglou khou tw tuang e. Aniu guay asei guang bammei guayna rui ni ganv pung khou, ganv ru khou na sei ni propagate sw pa khou first step swna asei hei. Kummei ti thu hei tw rui na mathang mathang patlana mi tuang script hei tidai patlana Rongmei ta ta tidai pa khou mi hei Ravguangc hym tidaimei tuang taanv daihmei akhatni sw ni twmei hei meic lungning khou naimei tei sei sandauh lou tuang e. Kumna mi tuang dak khou hei script tuang, orthography tuang, literature tuang twna sa bammei ganv khou hei mpeyna kha aniu guay hei opinion differ swmei nai gay e. Rongmei hei mpeyna kha ningting e. Kummei cho tiki thu ningtingmei ram ningting hei khat khat bangc khou bam thay makmei tuang akhatna ni nai e. Guay chang tuang lungning chwn phumhmei nai e, akai Rongmei zat khou hei. Mi hei na thu kalai khat tu tei gay pung e twna ning e. Ntaw hei mi tuang field khou tat gu lana tana bam bammei leader nunc hei ganv khat ganv khat khang suang thu katina thu tat gu hianmei bam khang ning the twmei hei ninglou lana leader nunc rui na sw bammei hei tabui ding cho twmei hei second thought na khou nailou e tei gay puni twmei hei Rongmei zat guayna ta appeal swlou ning tuang e. Taw hei orthography kathan phungc bammei ganv khou mei tei thu kum de, mei tei thu kum de na mpeyna kakhan lana sw the. Kum gay ta sei script kathan phungc bammei ganv khou hei meic guayna rui gay ding the sw suina sw tho twna salou mak khe. Tu khang zang khang thay mak nga kaikhun tuang parik azu guay ta kalou lana Rongmei zat khang rui na tana tana bam bammei hei zumei guayna tei hei recognition tiiloumei phaan khang blame tiiloumei tuang hei mpeyna kha aniu guay howna bam the. Sei dau zuk hei social media hei kadai swna WhatsApp hei tana gay dimei zaeng rui na kabam kha khou pat bammei hei pu thangc bam sini gayna kabam gay thangc hei kum tithay bammei tuang hei gay the. Kum timei zaeng rui na criticism hei negative swmei, destructive swmei tuang criticism hei kasing gay diang kumna mi lungning khou ningloumei tuang nai e. Kum bam sini aniu tagut katinna bam khou kumna na aniu guay khou chwncham nungcham bu khang hei kalam khatna patlou nimei nai e. Taw hei aniu pu khou hylou bammei Rongmei Literature Society kumna na ai rui na Rongmei Naga Council Manipur mi hei UAO hei tuang lam hei thuiduak mak kumna bam e. Kummei zauc tiki mi hei thuksimei tuang issue akhat swna naina bam e. Hei zaeng khou rui na takanmei April 7, 2022 nung tei Senapati khou Rongmei Naga Council Manipur tuang luan saruk tangmei executive meeting bammei ganv khou all a UA lam khou latding lou e. Mi kiu thu Rongmei Literature Society rui na tana bam bammei kum gay ta IBRDB sei script phungc patna bam bammei nunc rui na sw bammei ta aniu thaylou makmei tuang ram mak ge. Kummei zauc tiki thu ntaw hei naina bam bammei tuang situation hei aniu tuang Rongmei society rui na lungc bammei tuang luan khou kaguayna hei sa kei lana Rongmei twmei hei O rui na sinsw khou kaganv sei khou twmei tuang latding lou kanmei nai. Mi hei O sinswna bam bam puni e. Hei zaeng khou rui na Rongmei Literature Society kum gay thei Rongmei twna sa bammei khou hei UA hei ai hei ni UA hei nchumh phung e twna ai ningmei pu e. Thowkumhmei sa thu nchumh bam nuh e, lan bam nuh e ni sa bam e. Nchumh rabe na sa ni thay mak ge ni sa bam e. Kummei zauc tiki thu achun swna thu UA hei nchumh de twna ai ning de. Kummei zauc tiki thu ntaw tuang kaganv hei UA hei sin mak khat tw lana O hei sinmei rui na gay diang pung e twmei tuang opinion khou tei ai ni kum ning e. Heikumna na sa kanmei kumna RNCM tuang executive meeting khou ni latding hei laalou kanmei nai the. Hei zaeng khou rui na Rongmei Literature Society khatni IBRDP kaniw taw swna bammei literature tuang script tuang hyna bam bammei heikumhmei hei zumei guayna ta sei hei appeal swlou nimei twmei hei meic guayna chwncham rey khou heikumna chwncham tam khou nchumhmei latmei twmei tei thu nkham mani pat dat khou kabangbi tuang nthukmei tei thu lian ni lianlou kan the. Kummei zauc tiki ntaw hei meic guayna ncham mak ge tei thu azuh sw bam mak gaeng bammei tuang nai the. Tana bam bammei hei self interest khou rui na taanc bammei khang kumna ning bammei nai the. Thowkumhmei ninglan bammei naimei zaeng khou rui twna aniu compromise sw kazi makmei puat sw khou twmei tuang la bam ni ram mak ge. Kummei zauc tiki thu aniu guay hei nchamna tat gutmei akhat kage naimei zaeng khou rui na mi tuang appeal hei sei hei nthukna literature tuang khatni script tuang khou luk gutna taanv swna bam bammei hei zumei guayna ta RNCM tuang kum gay thei Manipur khou bammei Rongmei nunc public tuang khwam CSO tuang latding tei meic guayna khou tithayloumei le kazauhna appeal hei kum swloumei tuang the. Kumna na akai Rongmei hei sa kanmei kumna ningtingmei azuh nai the, ngammei azuh nai the, ngammei na samei hei kazauh nai gay e. Sindui gayna sinmei ni akai Rongmei nai de, kaniw khou ni ngammei ngam daina nai e. Any activity taanc pat khou taanv sw khou twmei ganv khou heikumhmei ngammei akai Rongmei crorepati na sa ra khou syan sinmei nai de, ningtingmei azuh nai de, scientist azuh nai de, scientist hei ni kazat gayna nai, social scientist azuh ni naina bam bam e, Kumna kazat ti khang ruina kat palou ngammei, ngammei, pumtan naimei, thowkumhmei kakai kalau, kaikhunc ta ning mak nga tat pat biumei, hei zumei ni, azuh ni nai e. Heikumhmei ngammei kazat mpeyna nai e. Kumna cho tiki thu, ngammei hei zumei guayna hei, kamei kamei ningmei na tat khiamna tu khou hei, aniu tuang united voice hei pa ngam makmei tuang nai the. Ruangmei tu kan e ti tu, twmei tuang meic ruina ning na sanloumei tuang hei mak khe taw hei. Kumna Ruangmei lungc khou sini, Ruangmei ta chakhwang sw mak khe. Hei tuang condition khou lungc bammei ti thu, script phay khat phungc pat bammei ni gay mak ge. Kumna tabui tuang thiak azuh sw bammei ni gay mak ge. Hei zaeng ruina chwn cham nuhmei tuang, lung chamna, akai Ruangmei twmei hei daic thau ni ding e, aniu chamna ta khou ni ding e twmei tuang chwn pat nuh khang hei, any field khou bam bammei kaguayna ruina contribute sw khou twmei asei kariaklou nimei tuang e. Asei tuang mung hei, ningtingmei azuh guay, senior leader azuh guay guang a bam bam e. Kumna khou asei hei personal swna tuang la bam akhat salou nimei nai e. Ai hei profession swna journalist re. Hei tuang journalist swna ai tana bam bammei hei, asei hei, aniu pang khou hei, atuang oja, ata journalism khou zay gutloumei atuang oja ni guang a bam bam e. Meic guayna khou chakhwang le kazauhna atuang oja ta introduce swlou ni e. Ryanramei sini, atuang oja swmei, NC Phaumei, thadinglou khang guangmei guayna ma khou. Guayna. Thank you e. Atuang oja kazanc hei Namdimrei Phaumei. Meic gay nganvna ni thay kan tuang de introduce khang ni kage makmei personality de aniu tuang Ruangmei society khou. Kum sini atuang oja e twmei tei meic guayna khou introduce swlou tuang e. Kumna journalism tuang khou hei, kaniw ruina kahawlou the, kumna aniu hei, kaniw thei lailuan datmei swna, kumna tabuna bam tuang the, kumna taw hei Ruangmei tuang newspaper swna thu, Dihcham hei naina bam e, kumna na Ruangmei le English le twna kariumei bilingual hei Tamenglong Times khatni Gaanphiu Mail hei ni naina bam bam e. Kumna Ruangmei tuang newspaper na sam masai ta kathumh hei kumna naina bam bam the. Hei kathumh tuang writing system hei ni taw hei khat sini ncham mak ge. Hei hei, ai ni ding a bam bammeipu hei ni literature tei hei ai support sw de. Taw RLS ruina phungc patlouna bammei orthography thiak hei kage nai de twna ai sana bam bam de, kumna cho ke atuang newspaper khou ai hi thay mak ge. Mi ni atuang suanmei e. Kumna atuang newspaper khou thu tabui thiak khou hei orthography sinsw nin cho twmei tuang kalam hei regular swna kaganv khat khou ni kumna phuanglouna ni kum swlou guay tuang e. Heikummei tuang hei swna bam ding e ki thu akhou nganvna, thau ding na taw na sa bammei khou nganvna guang tam makmei nai e. Heikummei hei aniu guay improve swna na lung khang karam khou twna sei kariatlou ni e. Kaluaina luai kaimei khou hei aniu Ruangmei tuang phuam pumtan naina taanv ta khou Ruangmei the twna nang contractor swna bam bammeipu tei nang khang pumtan bu pu puni, nang ta tidai thau ngam puni, IAS officer the, IPS officer the, kum ke tei, any tuang taanv khat the twna taanv bammei nang asei aniu pang khou bam bammei nang tuang gun hei Ruangmei phuam hei taanv thau khou bu pu puni. Hei zaeng khou ruina Ruangmei phuam taanv thau nimei hei tabui kum nina cho twmei ganv khou hei guang tang makmei tu nai bam puni the, kadai swna taw hei transition tuang period khou aniu hei bam e. Heikum dim zaeng khou ruina Ruangmei tuang phuam nunc hei guang tang makmei sw nai puni, kum sini thu nangniw tuang support tei, nangniw tuang suggestion, advice gaymei tei, gay pu nimei tuang luan tei, kariu nuh nimei tuang luan tei, tiiguang o twmei hei asei appeal nthukna swlou nimei tuang e. Taw hei nthiammei nchun tuai tuang lat azuh nai bam e, katumhmei lungc khou luai ni luai guang pung e twmei ni lung gay e. Heikummei guay hei guangmei ganv khou Ruangmei tuang society hei tingkam diau duak duakmei society akhat swna lung ngam puni twmei hei lung gaymei nai e. Ntaw hei swna thu nam akhat khou example lat sa saengmei the ke, akhat salou nimei point nai e. Nam akhat khou hei latlu gay pat the, chairman asunmei tuang ni kum khe the, nam kanei kainingmei kanei kak khou luang but akhat zaeng khou ruina latgay patmei tuang ni, patmei ganv khou taw hei aniu tuang phuam daihmei the twna bam bammei Manipur khou thu Ruangmei guayna khin phungmei the twna bam bammei RNCM tuang court rui na zauc gut the, zauc gutmei ganv khou mi tuang hei finding nai the twna, nang khuaymei ding the twna khuaymei pu ta samei ganv khou hei khuaymei sw ni mak khe. Kumna khe tei latzan ta tei champouh lou ni mak khe. Heikummei ganv khou hei kaniw rui na RNCM ta against swmei tuang ta ni kumna zay thau rap twna athungmei tuang khat nai the. Heikum timei thu akai society khou hei latzan sw ngammei tuang phuam hei, nchumhmei tuang swlou ngammei, tinzang bang banglou ngammei tuang hei ntaw nganvna hei nai ngam ngam bam tuang e. Hei zaeng khou rui na meic nunc rui nang ta ning keyna bam tuang e. Nang ta how keyna bam tuang e, nang rit maengna bam bam tuang the. Hei tuang puat hei tii kalai khou tw tu e tei the, nang ai aniu khou rui de meic baihmei rui na Ruangmei phuam lat piu o twna thu guangna salou dat puni twna aniu lwm khang mak khe. Hei zaeng khou rui na aniu tuang phuam hei tan thau khang twmei hei kage nai the. Tan thau nimei twmei hei nang tuang kakhanhmei tuang thiak tei, atuang kakhanhmei thiak hei Ruangmei na rui na kakhanhmei thiak hei kalai khang kage nai the twmei ta sei salou ning tuang the. Heipou Jadonang tuang death anniversary kum gay ta thei kakandih khang kapandih kat palou kanmei Martyrs' Day hei 29 August nung hei Ruangmei Naga Council Manipur rui na grand manner khou laeng khang twna taw hei plan naina bam bam e. Mi tuang laeng nimei tuang thiak hei kabam akhatna khou tei nganvna swmei ni he tiki thu, kabam kabam baih baih khou hei swlik si singa sw khang twmei tuang opinion ni kumna naina bam bam e. Taw hei aniu rui na sa e tei Assam, Manipur, Nagaland twna aniu sa rammei hei aniu muang khou nai e. Mi hei Assam khou ni Ruangmei, Nagaland khou ni Ruangmei nai tw timei zaeng khou rui na sana bam tuang e. Kumna cho tiki thu kaganv thei layna aniu mi lat hei kalai khang kage nai the. Samei thu Delhi khou hei aniu Ruangmei kai kakai swna lungc bam nimei, theihmei nganv lungc bam kanimei nai bam the. Chennai khou tabui, US thang lungc ta bammei azuh nai the. Heikumhmei Ruangmei bam bam bammei bam kaguayna khou tei, kaguayna khou ngam mak sini kummei bam bammei bam nunc tang tei Heipou Jadonang tuang the hei observe swlou khang twmei hei aniu appeal sw khang twmei hei taw hei plan naina bam bam e. Samei thu Assam, Manipur, Nagaland parina ram khe kamei kamei bam bammei bam khou tei Heipou Jadonang ta chakhwang swmei tuang mung hei swlou o twmei hei sw khang twna bam bam the. Kumna lana aniu tuang chief guest rui na kala sa kanmei kumna Manipur khou thukmei swna 29 August ti hei general holiday kau palou khang twmei tuang luan khou hei taw hei petition tikulouna bam e, process ta guna bam bam e. Kamei samei kumna public tuang demand hei nthukmei kage nai e tiki thu, samei thu publicly heikum bam ning e twmei tei how khang kage nai e sa ti thu aniu press conference kummei ni sw dat nuh e, kum e thei press statement kummei ni tii pat dat nuh e. Kalung khou submit swna thu tanna taw hei process tana cabinet khou phungc pat nimei tuang process tu nai bam the. Phungc patmei ganv khou tei suai mak nga ai nuh khang tu e tei thu aniu tana se sinthau khang kage nai e twna sa bammei tei ni sinthau nuhmei tuang hei plan kumna naina bam bam e. Kumna na, lat hei gayna sa kan the kumna tabui bui bam ni any taanv taanmei kaguayna hei aniu alam taanc suina taanc bam khou kumna Ruangmei tuang phuam hei tidai thau khang, Ruangmei gun hei tinai khang, aniu Ruangmei rit hei tinai khang twmei hei meic guayna hei katuang katuang might katin tina sini kamei kamei ngammei lungc khou tei taanc suina taanc bam khou twmei tei kariatlou nimei tuang the. Kumna kham khou ai appreciate swlou nimei khatna sa tawlou dat nimei nai e. Akai Ruangmei khou talent gaymei hei zu nai bammei pang khou, asei aniu pang khou ni guang bam e, aniu tuang artist Kachang Thai Guanmei kamei ni mpeyna kha achievement laa towna bam e. Kumna footballer Grace Dangmei naina bam e. Heina ram makmei taw hei baihmei azuh ni naina bam bam e. Heikumhmei hei talent hei guayna tei hei aniu support sw lana tii kaluan thaulou khang mpeyna nai e. Aniu Ruangmei twna sa bammei hei na khat khat ta alammei hei phuam tuang through rui alammei naimei zaeng rui na mi tuang phuam tei thu tii ndiau pat khou, tii tan pat khou. Heikummei tei thu cinema tuang lam khou ni, sports tuang lam khou ni, kum gay the academic tuang lam khou ni, kum gay the economy tuang saengthau tei thaumei lam khou ni, ultimately aniu hei saengthau tei thaumei zat tei sw ngam puni twmei lwm gaymei daihmei tei sei ndauhlou tuang e. Meic guayna ruc khou Ravguangc ruina Ruangmei zat kaguayna khou suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu tuang khou the. Thungc ku the, Pou Ramkung Kampamei. Kamei hei atuang own experience khou sai the Tamenglong khou, ai ni kumna lung guang e, kui ganv khou aniu TCC, Town Centre Church khou kumna church hei pun guangmei tuang the. Kumna apou aniu kumna rey khou ruina, ai galauna thiam bammei ganv khou ruina aniu kumna church khatna kariuna bang cham guang tuang e. Kumna sei how dana kumna meic lwm neihlamei tei nai e. Kumna kamei hei aniu tuang RNCM tuang president swna ni phungc bam the, kumna kadai swna local newspaper Dihcham tuang chief editor swna ni kamei hei bam the. Kumna aniu tuang zat, Ruangmei tuang zat khang katuang contribution hei kaina tii bammei pumc akhat re twmei tei kumna meic guayna hei khang tei thuanc kumei tei dawna ban pa daina hiulou da khou. Thuanc ku the. Kumna mathangc khou aniu speech azuh ni chulou kan the, dungmei ni tina dungc ryanramei sisina ni bam gay kum the, zipnimei le, saekmei le ni, kumna sini aniu ryanramei sini, aniu tuang Ruangmei tuang zat khang rui sei hei guanglou bammei guay hei sangaymei e, ai guang dungcna bammei hei sangaymei khat ding the twmei tei ningtow kaluai kaluai dana aniu ryanramei sini kumna program hei tat luai mak pui san khou dungc suina dungclou khou twmei tei zaenghuaylou ni the. Mathangc khou tat kei da khou aniu khang lu king gaymei swalou nimei naina bam the. Aniu tuang singer Mrs Gracie Gangmei kamei ruina kaganv hei guang ngalou khang zaenghuay e. Gang ni ganglianmei ding the, program hei ni akhang tiiloumei twn ni tu ram mak khe tiki ganglianna, meic guayna zay pat zay guloumei ta meic guayna pulou mak khang zaenghuaymei tuang the. Khu ni ru the kumna lu hei kamung le ni chana ni ni chana mak ni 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 thay mak khe. Atuang lu ta swna kum swalou the, suaimei nai puni meic guayna kuaklouna tithay mak re. King gay gay dai. Ramh ni tu bammei ni king gay dai. Okay, king gay si pi za ni the tu tan tan na king gay e na kau sui na kau lou khang ta tan ku e. Kumna aniu ramh refreshment hei tuna bam khou aniu speech tii bam tani nungai sang pla the kumna lu hei continue sw kai kham ra khou twna ai salou ni the. Aniu tuang mathang khou, brother Kachang Thai Guanmei kamei rui ni lu tei guang a swalou da khang zang huay e. Brother Kachang Thai, okay, kamei ni refreshment hei tuna bam the, kumna katuak mai si. Mei guay ta tuna bam khou hei continue sw kai kham ra khou. Kumna na hei ta luai da pui khou rui na aniu speech hei continue sw kai da ra khou. Aniu tuang zanmei, Brother Kachang Thai hei, Brother Kachang Thai Guanmei, kamei hei Ruangmei tuang digital film khou, hei na, taanv taanc chuyna taanc makmei pu e. Tingkum hu luai lung khou hei film tuang khou pat kan the. Mei na mana lu ni, azu lu ni, sui tam lu hian na phou kan the. Kumna kamei hei mpeyna dynamic swmei, ryanramei tu thay makmei, ryanra rau makmei, syan dui pat kei khang rau makmei, film maker khat e. Kamei hei film maker na mak e, hero e, hero role ni kai e, singer tuang playback singer tuang role ni kai e. Katuang film guay khou lu gay khang gaymei tuang male voice tu gay da swan e. Kumna na, katuang film guay hei pari niumei rui hi e, editing nimei rui sw e, director nimei rui sw e, kumna all round film tuang lam khou swchuimei swthaymei khat the. Kumna recently kamei hei kabam kanei kathumh khou, katuang film hei accept swlouna, na kam kan swanmei, hei, Bombay, Bombay khou, film organization akhat rui na award ti kan the. Kumna film kanei kathumh khou kamei award phang kan the. Kumna heikumhmei, hei na, kaman kummei sa kata the, kagun kara naimei aniu tuang, film maker pang khou akhat e, kamei kummei gayna sa pat kan the kan e, kumna, mei ta katuang introduction ta ai tiilou nina e, kumna meic guayna king ni kinglou khou, champou ni champou khou twmei ta, meic gay bam sa tuang ni e, thank you the. Thank you the, Paul Ning rui na, tuang lam khou, lui makmei ata sa kariu ta na meic guaymei khou continue swlou ta the. Kumna, lu swan mak khou ai, kabam, important sw hamhmei khatna sa dawlou ni e. Mei kathu Rani Gaidinliu tuang film hei, ai taw taw study swna, research swna ta bam twmei thu, government rui na, ai ta nang tat pi chaeng thei, freedom fighter 1927 rui 40, 1947 pham khou, mei tuang list nai e, mei hei sum tuang cho, la tuang cho, kumna thow puni, kailuang kailuang ta bi ganv khou, apu tian, asai tian, freedom fighter swlou e twmei list ni la ro, na ai kathay ta bammei ganv khou, kumna kathay tow e, chumna pa patlou puni, mei khou tei thow kummei rui na, khou guang bammei guay hei kai guangmei khang thu, intellectual swmei ni luang the, ta ningna, ningmei zaeng rui mei kadaw samei ganv ni la tuang e, zemei za, zemei liangmei za ni padik nai de, hei tei ai sa lak khe, kumna, Ruangmei lam pa patlou hei puni, Kumbiron, P. Piluan khou, Zaduannang, number 2, Lungtuang, number 3, Masunguang, number 4, Mudunang, number 5, Nambirei, number 6, Taiduang, number 7, Gaipuiga, number 8, Tiningam, hei lang tei kumna list khou nai bam e. Mei list guay hei government na kha ta sa di pu sa kumna Amrit Ka Azad Mahotsav twmei hei unsung hero kaikhat si thay tawloumei ta felicitation swmei tuang program e, kumna ai pung khap tani government na swlou e, kumna mei hei award khatni phanglou e. Kumna mei guay ta felicitation sw khang e na sa e, mei guay hei felicitation an hamh mana museum khou kaniw guay zanc hei hi sui hina lou khang e na sa e. Mei hei lungning gutna ai ta pa pat kamei guay tei kaikhwang zanc thay mak ge, kathay bam e, kumna aram Piluanmei lang rui na kathay sui kathay louna akhou na tei tithaylouna puo tithay e. Nung khat rui Nungkau village, Rani Gaidinliu, Lunluang, Muliangngam, Muliangbam, Buanpuizai, Lunglimnang, Chiusinang, hei nunc guay list khou nai bam e. Kumna Okuaklong khou rui na Dilung Ruangmei, kumna Taganang Ruangmei, Namdisung, Wandunang, nunc hei nai bam e. Nungba khou ganv khat nai e, Siphai Kamei. Kumna Kekru hei tazei kaphun twmei zat the. Tazei kaphun khou Ngamchangpou, Guirianmang, kum tei Munpuangpou, hei kathumh nai bam e. Boluangdai khou rui na Sirang meipu nai e, kumna Duangay twmei ni nai e. Mokti khou rui na Lulungpou. Kumna kathan khat phang damei rui na aram Okuakluangmei Kaisingliu twmei ni ka study sw tow ta re. Hei guay hei kaikhwang zanc ni thay mak ge, date of birth ni thay mak ge, kumna kapui kapu zanc ni thay mak bam de. Mei hei nuh ti thu thaymei guay rui na, zianlouna khalouna o, mei hei akai zat khang memory khang swna museum khou lou ni, kumna felicitation ni government na swlou ni twmei hei ai Rani tuang pri kathay ta bam e twna nang tatmei zaeng mei hei swlou kham o, government interest swlouna ai sadauhlou tuang the, thank you the. Kumna khou hei love story sw tu. Swan kai ngam the ni. Ai love song khat prepare sw gang mak khe. Ai swan kai ngam tu pa ni pastor ni lou lou bam na. Mei secular te khang mei bam thu pizza de ai kakhan ai ni love song prepare tu sw mei kumna thu kan thei thop tu la gang de. Itu swan kai ngam ka the. Upai mang ke sai tu kum khan the ai swan mei thu lam luan hu de thu love song tu nam mi tu pastor ning la gan the. Kanau ta zian na zian lung si na kum mei twmei thu na de. Ai, o sa twmei na tu lam luan hu swan ai bam dan tuang. Mei lam luan hu e, yoi, kum yai. Alei ham zan hu drop lou hoi. Laiminai khou ni. Laiminai sa khou bian na, ai Christmas ngai kai bam dia. Kai la. Kana swlou lam khat request swlou, swlou na. Ai track ni phuk lang ma mei nai ta. Nam lap sa sw kai universal swlou mei zan na. Au hei, lap sa na, lap song na tu swlou gan kha dai. Ka di rom zan na tha pu khou. A ka tu tha na lam luan lu tha tau dai ka ra. Tas, tas, tas. Kum la khou hei, mei nai khou. Ai tei nungai mani, nungai mani tu thay dam ki doi. Lam luan hu swan pek lou hei ka tha. Guay pi lottery sw ta khou. Lottery sw na pa tam lu lu tuang ha. Ai phang dat. Kanu guay hei kum bam tu thay mei, kanu guay tu mei san na ni. Guay pi ni puan tat. Lam luan hu ni swlou tuang the mei bam ta. Na Ravguangc ni thu. Anu guay lou khat de, lungning khou. Lou khat lam tan de Ravguangc sang thu. Love song sa ni hu, zianmei tuang thu, Solomon ni love song padik zi ding cho. Kumna ni guay, tina ni secular swmei khou, ai hei, kum sa tuang de, mei guay na tu. Kuai tau, na kam ni swan nei thu tei, swlou ni the. Kan thau guay khang dedicate swmei thu the. Na mei guay na entertain swna kum swan bam khou tu the. Na guay ni king tau lou tei, as, hei nu ni love luan ta na swloumei thu ding e, ning tau the. Na kam khang bang pu khang sw kan na mei lung mang luan nei thiam ga thui, thiam ga thui nei so. Laalou e apam ka, chana nang pui, sen sui. Hei pam kachana nang pui, baan sai hei hiam sin, kaluan bengmei ri bengmei ri tang pu the ma, kuay nganv na athu ri tang pu the, hei ri ga la zo. Dau, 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 thing ku the. Thing ku the, brother Kachang Thai Guanmei, kamei ni multi talented, aniu Ruangmei tuang jati khang thu, aniu Ruangmei tuang jati ta kalun tithaylou bammei mansei akhat the. Kumna aniu mansei katuang katuang profession khou talented swna bammei nunc ti hei aniu thuanc kulou khang kage nai, khat khat ta thuanc ku kari bam khang kage nai, katun kari bam khang kage nai, aniu zay keyloumei rap nga, khanloumei rap nga, aniu thuanc kulouna, katiulouna, aniu Ruangmei jati ti hei tidai thau bam kho twmei tei kum kariatlou dat nimei tuang the. Mathang khou presidential address hei aniu tuang former president RNPO, Apou Thuancubui Pamei kamei rui laalou khang zaenghuay e. Ravguangc gaymei tei thuanc ku e. Kumna sei guang bammei, hei zumei hu khou, ai chakhwang lat tei khat khat swna sa lak khe. Nruangmei zat khou kapi kaga swna guang bam guayna kaguayna ta, ai banphiu paul lana, changthuanna riu e. Aniu Nruangmei zat tei hei asa sa keyna bammei ni nai e, lungcham mak ge twmei khou samei ni nai e, lungcham de twna tu sa ni e. Nowpu hei ti kang khang zianmei nowpu. Twna ganv sw bammei kan khou thu, like tina sina phulou bu khang ni makmei tei, guangmei tei tei, ganv zaeng khou rui ni, tabui zaeng khou rui ni, ngana zaeng khou rui ni, neih khat thu agina agay de. Nruangmei puina hei zu lak nai dawmei rui na kumna, neih khat tei ni thu, aniu chwn cham mak ge twna sa khang nai nina cho. Khanlanmei twmei thu gay khang de twna ning khou twna ning e. Nruangmei zat tei hei, mi zat hei, tribe tei hei, recognize sw khang sw guangmei, tingkum ruhna pastor e. 2012 kum ta rui na, Nruangmei tei hei recognize lou the. Zemei tei ni, Liangmei tei ni, Inpui tei ni, kalang bai baina Government of India rui na recognize lou the. Khui tei ni, sw khammei mpeyna nai de. Tiki gay khang de twna ningna Ravguangc khou hei neina, kalumna meic guayna taw tuang bam guaymei leader guay rui nkhalou pi zaeng rui na, aniu zat hei Government of India rui na jati akhat di the twna recognize swloumei hei pakanmei tuang the. Ntaw thu aniu Nruangmei hei tribe khat di the twmei na khatni tei thu, aniu sa thau chaguang thay mana lung e. Kabam asa khou thu ai tatpui ganv khou, Nruangmei tei recognize sw khang karamna ta bammei ganv khou, Tamenglong pi hang namei tei the asa asa e, nang thu Ruang bang bammei pu ding e, kummei zaeng khou rui na, tribe recognize lam khou thu nang sa tan nai thi dui. Aniu thu hui hei, Liangmei le, Zemei le, kaniw bam kariuna la sa si the twmei si na nai ne. Heikumna ning bam de, tiki gay khang de twna, kalumna bam khou Ravguangc rui na aniu khang kakan gaymei tiilouna, aniu tei hei Government of India rui recognize swlou the. Ai rui na aniu pang khou bammei, kandauh pang khou senior leader, Tu di apou ta ni thuanc kuna bammei tuang e. Kalam thu kamei UNC tuang president ni swlou e, Naga Hoho tuang vice chairman swna bam pi ganv khou tei, Nagamei tuang white paper khou tei, Nruangmei twmei hei tribe khat di the twmei saloumei kamei rui e. Hei khang tei hei, Nruangmei twmei nai bam san thu katuang the, amu na kai pun khe twna ning e. Heikumna North East khou taw hei tribe hei Nagamei hei 66 nai e, mi khou tei aniu hei akhat the twna, taw hei tu de pou rui na katan duan swna, white paper khou lou pi zaeng khou rui kata ni mpeyna thuanc ku e. Heikumna thuanc kulou dat nimei rui na Christian mission khou tan tan bammei nunc, Baptist Christian mission khou, Catholic Christian mission khou, Seventh Day Adventist tuang Christian mission khou tan tan bammei nunc kani mpeyna thuanc ku e. Kaniw guay rui na Nruangmei literature tei hei mpeyna promote swlou e. Kalam thu kaniw rui na church khou lu hi patmei ganv khou, akhatni Bible hi patmei ganv khou, Nruangmei new orthography khou hi lana promote hei mpeyna kaniw rui na swlou e. Khang ti hei Christian mission khou bammei leaders khou guayna tini mpeyna thuanc ku e. Nruangmei zay khang rui tan tanna bammei nunc e twmei, heikumna Nruangmei council rui ni chakna sangmei nunc khou bam e. Aniu Nruangmei hei kabam kabam thei layna kakhwan bai, kakhwan bai laguan. Pakanmei pari ni nai the, Tamenglongmei pu rui na, Imphal khou kai lana kakhulou khou rui na, Tamenglongmei laguan sa ra twna, kakhulou khou ni, bhap ta dat ma. Rama kakhouloumei pu rui daw padatmei la ni, Tamenglongmei pu ni thay dat ma twna, kang kha ra la han e sa. Heikumna aniu hei, la sa pa ra ti mi khou kum biakmei ti le, mi hei mphan biakmei ti le, mi hei Lungmei Liangmei the, mi hei Tamenglongmei the twmei thay the, ntaw thu thay dat mak khe. Tabui yang khou rui, ntaw sa bammei Christian mission biak rui na, laiguan hei akhatna san de the twmei khou tei, aram khou niw nimei pari akhat ni nai e. Arammei thu, iu khwan de tang e, u khwan ta re. U khwan ta. Kumna diluaimei pu hei kiu kiu twmei zanc na kha nai bia re. Arammei thu mi zanc ni kau thay mak khuna, rey khou thu, puktuan twna, pumtuan twni. Dalou rana, candle kaniw daloumei ganv, sin bammei ganv. Kumna kiu kiu twna, kamei ni pari ra pan the, mi zanc khou sa khou, kufu tw pat ra twna, mei muanmei re twmei tuang la nai e. Heikummei guan hei taw hei, iu khwan ta nimei, u khwan ta nimei. Hei Literature Society rui ni sa e. Hei tini mi nimei pari kha muay e tiki thu kaling e. Tamenglong hamei thu, u khwan hei ta mak khe, iu khwan hei ta piang khou, pu tei hei pu tu khou la gay na ning khwan, piu tu khwan hei na. Pharmacy hu ra, pou, pu khazanc sana, chloromycin piu nai bo. Bha tang kha tu ne. Tangmei khou thu piu tu bam mei de, thu thu pu tu mei de na. Tei kamei na nimei thu piu tu khwan the. Iu khwan na ta thena. Kaniw guang kari o, guang karu o, mei na khou. Dena, pu tei tei piu nai bo. Khat dam khe twna. Ndau thu aniu lat hei, mi ram thang bia hung bammei pu e, mi pu kha twmei ta thu identify sw kan nam khe. Lat guan ta khat lou guan kan the. Mi hei Christian Literature Society rui na tan tan bammei lu khou, Christian mission khou bammei lu rui na, mi tei mpeyna promote swlou ya na. Ndau tei lat chapmei hei guang the. Orthography ta khanna bammei guay tei ni ndau thu gay khang de. Kaniw khan bammei tei ni gay khang de. Twna ndau thu gay khang the. Asei ni na, Ruangmei hiak hei, kanak the kasiam bammei. Kummei sw ke pan ngam mak khe. Asei Ruangmei hiak kakhan. Ruangmei hiak hei luan sw ni the, twmei sw rau ra ai thu neihla ni kei tuang kha. Neihla the. Mi tei hei twmei kumna thui pun dat bammei na. Mi tei hei kapui sw dat bam na the. Kaniw rui kasiam bammei ni, mi rui nthui ti timei the, sw kalai dat bam khe. Lat ni sa ta rui thu twna thu samei ni. Kapui swlou nai. Tiki thu katuan thaumei tei tei, kati rui kummei, bang rui kummei, tiap ta kummei thu sw dat na the. Tiki kapui swmei ti thau khou mei. Asei guang bammei, leader khou na na, kumna guang bammei ni sa thuilouna. Nruangmei hei tidai thau lou khou. Nagamei bang khou, tribalmei bang khou, katuang hian naimei na aniu rui reymei sw khou ni. Twna ni, ati khou hei kai sw ni. Ati kam ningting nunc rui. Ravguangc tuang ningting tiilou twna, kum patmei ati kam hei kai sw. Naramei kahiam makna bam khou. Aniu naramei English mei hian sw lana, tai la hian sw khou ra, tai la hian ni ram ni e. Bangla script sw khou ra. Aniu Rong, Ruang twmei tau, la gay bammei. Nta sw okar nung sa, mo ekar ding cho. Rey khou di bam ha. Nta sw okar nung sa, mei te RONG lou ra. Rongmei. Ruangmei, mei thu, khui te Ruang lou dat ni, twmei tuang lou dat tu thay mak e. Nta sw okar nung sa twmei tu rana. Rey khou di loumei khou tu rana, sw kanmei tuang the. Mi la tini, kala president rui sa kan the de ke, kapui chuina gay mak khou, landing sw khou, sw khou tu, kumna ni e. Kumna tau hei, aniu hei development peyna nai de, kai khou the, tau thu Ruangmei hiak bai pat ni the. Heikumna, kumbu kumbu khou, Sunday nung kummei, zang kha kha thu, class la la han swlou tho, kumna literature society, akhat ni tau khou, biak na zang pui ni e. Ai thu mi thay ni the, sei sina zip, zip na cham bammei gay the ni ni e. Thay ni the. Atuang hiak naimei ha, ati kam hung gay pei so. Thay ni, thay ni the. Tiki ai thu president mei ni the ngam tuang e. Arana pana thay ngam tuang de. O thay thu thay ni the, ge thu dilou ni sa thu ge nai na sa ta tuang. Mi khou tei na, mi khwan ni keng ngam tuang de. Aniu hiam nai na, tau Bible ni, gay hak minimize sw kei tei ni the tu the, ati kum kum gay cho. Aniu meic guayna, sei guang guang guay, men guang ni kapi kaga swmei nunc, Christian bia hang, leader swmei nunc, reverend sw, doctorate sw di, tau guang bam the, bia khou ra, aniu mi ti, tidai thau khang, nangniw paan khou ram guay ni sw bam tuang de, kandihmei paan khou ram guay ni sw bam tuang de, aniu tidai thauna, aniu jati hei, Ravguangc rui nzianlou e tu tei kada, sa nang e tu tuang na tei ta, Ruangmei hiak hei, Nagamei hiak si nu guat puni, sa thu sa bam rui thu. Aniu rana tan dang sa na de. Nagamei ni tuang script ma na. Mei tu aniu Nagamei hiak si na, guatlouna, aniu tuang ta Nagamei hiak sw khou si na, thiam khou ni ni na, atu ning bam tuang. Heikum bam khou hei, Ramh sui za dat tuang sw swlou dat khang swlou khou. Kapui swlou khou, rui swlou khou, khang swlou khou. Mei tidai khou khou twmei tuang, la tei ai, ramh ni thay mak ge kum sw ki. Nruangmei dai kei mak ge, dai ku bam de, dai ku bam de. Ai ka dai zang kum ta bammei ganv khou sini. Aniu Nruangmei hei, sa kei ganv kha kau kha bam de. Ai kum ta, nang ta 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 mei khou ni, taimei ni kum, diki tu, tribal mei tu, mui si si ta kum twna, kadam Nruang, na khat ta, Nruang le sw kum ra tua. Hei kummei kai ha gay kum, kum ma hum de ni ni. Aniu, taimei lui lui mei, gay ha kai ha mei, twna ganv, meipu nunc, meipui nunc, Nruang la kasw bammei, mei kai ha, bazar khou ta ta ta, ai guay, kalun thay makmei. Aniu Nruang hei lik sik sik bam pei ya ta. Heikumna aniu hei jati pang khou ni thiamna ram e. Tangkhulmei bang khou thu aniu khou the ni e. Zeliangrong tei tei thu Tangkhulmei suang khou gay de aniu khou. Kumna sw tei thu Nruangmei tei ta kanei tei thu Tangkhulmei bang khou thu aniu ni the ni. Aniu hei zat thiammei ram e. Heikumna ningting makmei zat ni ram e. Kumna aniu hei ram guayna kasiam suina lung cham sw tau sw the. Meic ru khou aniu lungc puni de, mi tuang na bam khat nai hei, sa thay mak khwan sini, ai president kakaipouc, niw guang mak khe, kaipouc tei tinmei tuang kha nai mak khwan the kaphan de ni swna, mi tuang na bam khat nai hei sa rou na, meic guay ni, meic guay ni sw the, thank you. Thuanc ku the, pou kazanc kaguang akau pakau thuanc ku bui pamei, kakhou rui ni aniu lat gaymei chulou kan the. Kumna aniu tuang program hei luai zai kani di the. Katina di the naina bammei hei. Kumna tau thu vote of thanks ganv tei guang the. Pou Kaduan Gaypanmei, Secretary, Rongmei Literature Society, kummei ruina vote of thanks hei guang laalou khang zaeng guay e. Ravguangc zanc khou guang kariu bammei ta meic guayna ta neihlamei ndauh e. Sei heikumhmei tuang mung khou Ruangmei hiak aniu ruina piu thau khou puni the twmei tuang dinhmei tuang khatni aniu kandihmei ma khou aniu tuang hiak nai the twmei lian patmei mung khou guang ngammei khou e, mathiumei ta thuanc kumei ndauhmei tuang e. Ai lui mak khwan sini, Ruangmei Literature Society tuang taanv khwangmei khou kazauh bammei zaeng rui suan bam khwan sini, lat bam katinna kumna lou keylou kan the. Aniu sei tuang mung khou guang kazauh lana bammei, aniu ruina chakhwang lun phungmei, Shri Dinganglung Gangmei, Honourable Chairman ICSC, kaneimei khou Th Pamei, former President RNPO, Shri Rangkung Pamei, President RNCM, Reverend KG Zauzianlung, Chairman IBRDP, nangniw guay ta Organizing Committee riak thangc ruina thuanc kumei ndauh tuang e. Kaganv gay, kaganv sin kamei ganv, tai sw kamei ganv khou kaganv rey patlouna, zai thang ruina, hiak mi tuang lat hiak khang ruina, lungning gutloumei swna, request sw bi ganv khou, nuhlouna guangloumei kaguay ta Ravguangc zanc khou ruina thuanc kumei ndauh tuang e. Mei ra makmei, aniu khang kabam tiilouna bammei, RBCC tuang kapi kaga swna bammei guay, aniu sei bam kei nuh khang kabam tiiloumei khang the thuanc kumei ndauh tuang e. Mei na ra makmei, nam nam tuang kapi kaga swna bammei nunc, khwamling khou kapi swna bammei kaguay, program khou silou khang, kazauhlou khang langlou dina guangloumei kaguay kani, Ravguangc zanc khou thuanc kumei ndauh tuang e. Mei na ra makmei, lu khwam tuang kapi swna bammei, samna tuang khwam tuang kapi swna bammei, aniu pang khou guang kazauh bammei kaguay ta Ravguangc ruina suaihiam daina tiilou pung e twmei tuang e. Nthukna Arkoi, samna khwam swna bammei, aniu tuang alau nunc college student guay tuang khwam akhat e, Ruangmei Colleges Organisation Imphal, Arkoi, kaniw guay ruina pumtan kapatlouna asei ni, dawla nungc ni, aniu khang kagi naimei kaguay, khalouna bammei kaguay, nangniw khang ni huduan khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw pung e twmei lwm gay e. Aniu khou artist na guang bammei Pou Kachang Thai, Miss Gracie akhatni Miss Kalimpi, nangniw guay ni, nangniw tuang talent lianloumei akhat swna, mei tuang platform khou guang lianloumei tei akhat the, mei na ra makmei, aniu guay ruina organizing committee ruina ziang guaylou tina guang kazauhloumei khang tini thuanc kumei ndauh tuang the. Kamung khou kalumloumei nunc, lat sa lu swan khang guangna contribute swloumei nunc, nangniw guay khang ni Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei sw diu. Ai panmei pang khou pantawloumei, pantawloumei azuh naina bam nuh the. Puipu swmei nunc, ruprian swmei guay, akhatni ruang lat ta lungning gutna bammei guay, lwmlouna bammei guay, Ruangmei na akhat swna, kapi bammei, kaba bammei, duipi bammei, duiba bammei, Liangruang bammei kaguay, neipan neikei bammei kaguay, state bai baina bam sini, kabam bai baina, district baina bam sini, mei tuang mung khang ruina guangna karuhloumei kaguay, asei mei ruina luaimei ram mak ge, tei keinamei ganv khou ni nangniw tuang cooperation ni darkar nai e. Khwam khou kamung laeng pat bammei hei maansei katina de, ganv ruh ganv suina de, kummei sa ki aniu za tuang maansei singmei thu, lak nei taw dunna bam the, mei kaguay, asei na ram makmei aniu taanc tanmei duan azuh khou, nangniw tuang cooperation di khe kumna tiilou pung e twmei ni lwm gaymei nai e. Mei ruc khou media coverage sw khang salou twna guang bammei, ruprian swmei nunc, print akhatni electronic media khou taanv sw bammei guay, nangniw guay tini thuanc kumei ndauh e. Aniu tuang taanv duan kaguay hei kandihmei how pat kaniw khang, akhatni kandihmei recognize lou kaniw khang, aniu tuang taanv duan guay hei tiisuina tiilou tu khang ni zaeng guay kaluai tuang e. Kumna kamei swna, aniu lu swan khang kawlou thuanc kummei kaguay, ai kazanc swna kau patlou e tuang nai tei, lui makpui tuang, chepek ni guangna receive sw tu khang hamlalou kadiu khang zaeng guay pi tuang e. Reymei khou, Pou Kachang Thai Gonmei, filmmaker zianlouna guang hamlalou pu. Kaneimei khou, Lu Kalimpi Riammei, alau khat swna, lu suanmei khou kazanc tat thau bammei, Lu Kalimpi Riammei. Kumna ni tei katang khou, Lu Alvina Riammei zialouna pu khou, pamlalou di kan zing e. Kumna, ai saloumei tuang lang hei khou luaimei di the, sa tow sa zi sa kaimei guay khou, pan tangloumei zu nai bam khou. Khwang the kum bam khwan sini, Ravguangc gaymei Ravguangc ruina, aniu khang, suaihiam gaymei, kadam samna tiilou pung the twmei lung gay the, thuanc ku the. Thuanc ku the, vote of thanks sa chuina saloumei, Pou Kadun Gay Panmei, khatni thuanc kumei tei ndauh e. Kumna aniu tuang program hei taw thu luai pat kani di the, kumna, aniu hei luai pat makmei hu khou, Ruangmei tuang anthem ta meic guayna dingna swan chaplou dat puni, mei tei luai dat lana aniu dungc kei dat kani thei, khamhmei tuang, aniu tuang program luailoumei tuang benediction tei Reverend Father Tinglung, Assistant Parish Priest kamei ruina, kumna benediction ta laalou e thei aniu tuang program hei luai pat kan puni the. Kumna sei hei guanglou bam gaymei guay hei tuang program khou, katuang katuang taanv tinmei azuh nai sini kai palouna khou guanglouna kazauhlou bammei guayna ta, azat thangc rui khatni program committee za thangc rui thuanc kumei tei ndauh datmei tuang e. Kumna sei khrui thauna aniu Ruangmei guay hei, achun cham lung cham khatni lungcna bam e kummei tiki thu, guangmei ganv guayna khou khat khat ta katiu karina, thuanc ku karina, zay thau karina lungcna bam khou twmei ta kariatlou dat nimei tuang the, kumna Ruangmei zat ringcsaeng diu twmei ta tini ai kum salou ni the. Ruangmei tuang anthem tei meic guayna ding thaulouna, mei tuang aniu chakhwang swmei swna guayna dingna, kingchamlou puni, kumna dungc kei ta kan thei ni benediction. Thuanc ku the, meic guayna dungc keilou dat pu tho. Kumna taw aniu tuang program hei luai khang benediction tei Reverend Father Tinglung, Assistant Parish Priest, mei rui lou tho. Gayna ta khat dungc sinlouna, pi bam gayna, Apou Ravguangc ta thuanc ku khou. Hei ngam rui nimei ringh Ravguangc, nang ta kanganv nunga daina thuanc ku the. Sei ni nunc Ruangmei ta nang rui kadanlouna, nzian pullouna, nang rui kachang kai bam e, sei Ruanghiak, kahowmei lat bammei tuang launch mei tingmik khou, bampi khanglouna, dais khou dungclouna, Reverend azuh rui, Pastor azuh rui, aza, gansu gandaw, alau thiam thei, meic gayna rui, Ruangmei zat ta nzian zaeng rui guanglou bammei guay ta suaihiamlou o. Asei kamung khou, latsa, lusuan, azuh gaymei, meic gayna khang tiilou kanmei guay ta ni suaihiamlou o. Sei tuang mung zaeng zaylouna kalun tigaylou bammei, Miss Salvina Riammei khatni kapammei ta ni suaihiamlou o. Kumna sei mi tuang lungthaumei, lungning gutmei, kazauhna piang padat kaganv khou ni, kabam kathuic khou Ruanghiak tei hei aniu ruina machuanglou khang, aniu tauna swmei, taw samguang nimei, dinclou nimei guay ru khou ni, ningting tat tiilouna, aniu Manipur khou swna, Reyliangmei Nruang Hiak twmei hei aniu rui sinthau rey puni de, mi Poubauhmei tuang zauzian e. Nang rui kaganv kathuic khou suaihiamlouna sei tuang ram gay khatni lungcham lungchammei ram guayna hei khat le khat ta nzian kadanmei kazauna taanc sw ngam khang aniu meic gayna ta suaihiamlou twna nai e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen.